gott, en við erum hér í þvílíkum gír. Það er 20. mars, möllu grú á fóninum og allir í gír. Egil, hvernig ert þú? Ég hef ekki verið betri heldur. Bara aldrei? Nei. Ok, gaman að heyra. En þú Steindi, hvernig ert þú? Ég hef verið betri. Ég er á djöfisir bömmur. Nú okkur? Nei, ég er að djóka. Ég er í hættulegu gír. Heyrðu hvað ég er í góðum gír? Já, eina sem er að baka með, það er tæknin eitthvað að stríða okkur þetta aðeins, en ég mun láta laga það eftir smá stund. Algjörlega. Þú ert í hættunum gír, Egil líka. Ég er feitlandi góður, ángrís og fróðandi fín, það er bara svolítið. Það er flott veður og þið vitið manna best að ég spái mikið í veðrunu. Er haustna, er vorið, er það komið drengir, ég spyr? Já, það er komið. Menn eru komin með eitt orð í pungin. Já, nú er þessi lægð, hún er farin. Maður hættur að sjá núna, ég er ekki búin að sjá lægð, sko, þetta var alltaf hérna í gamla daga, hefur tekið eftir, þá var alltaf hérna bindi niður trampolínin og grillin. Þeir eru hættir að setja það inn á vefmiðla. Það er ekki lengur, bara bindi niður trampolínin eitthvað, núna er það bara fylgstu með lægðinni í beinni. Þeir eru byrjað að markasetja hana viðbjóð. Já, og bara þú veist ekki vera að kaupa trampolín eða grill. Það verður ónýtt. Það er bara ekki hægt að eiga það á Íslandi, ekki nema í bílskúr eða eitthvað. Já, þú þarft að geta hendur sig starinn. Það er þannig, en við erum með, bara veistlu hann ykkur dag, kæru hlustendur, og það er að koma gamlir og góðir liðir aftur inn sem eru búin að fá smá pásu. Það er hár rétt. Og ég verð að viðurkenna, ég er sérstaklega spenntur fyrir íslenska slúðrunu sem hefur ekki verið lengi núna. Já, það er brakandi fest í dag. Er það málið? Já, ég er búin að fá mikið af tölvupóstum og í rauninni það mikið af tölvupóstum að ég varð eiginlega að henda í móla í dag. Og þú búin að pressa mikið á mig, ég er búin að fá mikla pressu svona út af við. Já. Þannig að, já, allir þurfum ekki að henda í Íslands slúður, brakandi fest. Gefðu okkur svona smá tips, hver er í slúðrunum í dag, hver er búin að skita á sig? Bara hver er ekki í slúðrunum í dag, ég ætti frekar að spyrja því. Því íslensk, svona celeb, ég er að gera gæsalappir inn í stúdíónu, eru með allt lóðrétt niður sig. Það er að skýta. Það er bara svoleiðis. Þetta er bara mikið á tölvupóstum? Já, ég get bara svona hendi fram, bara svona hent fram nafni. Bara svona rétt til að segja ykkur eitthvað. Það er til dæmis Frikki Dór? Til dæmis, og Jón Gunnar Geirdal. Og Gerd, Nonni Tattoo, hlagt til að heyra. Það er gott slúður. Það eru margir mólar, ég get haldið áfram. Ég er líka búin að hafa mikið að e-mailum, alveg eins og Steindi. Það er svona verð ég að tróða inn 2 mólum af spurt og svara þetta. Ég verð að svara fólki þegar ég er farin frá hate mail. Þannig að við erum að fá spurt og svara í dag og íslensk slúður. Já, bara þannig. Og svo veistu hvað, hræðið mig mest við þáttinn í dag. Ég lofa veistlu, þáttunum við ræðisluður. En það gætu komið á 2-3 mínútur sem ég er ekkert alltaf spenntur fyrir. Í fyrsta sinn í rúmt hálft ári stuðlagið að detta aftur inn. Egil er búin að tróða inn og ég er ekki skotin í því. Ég er nefnilega sammála þér, ég er ekki hrifinn af því. Það er ekkert ástæðalausu að við hættum með þann dagsfæli. En við verðum það strákar, þið verðist þetta hlusta á þjóðina. En er þetta DJ Alligator? Sérðu hérna, Steindi? Já. 3379 like á eitt status til spurðu hvort fólk vilja stuðlaði aftur. Þetta er náttúrulega öll þjóðin. Ég myndi orða þetta þannig að þetta væri gott ratio sem varst að ná hana. Já, gott like ratio. Já, þú spáði mikið í það, Steindi. Mjög mikið. Á samskiptamiðlum, hvort það er gott like ratio í gangi. Fólk vill greinilega fá stuðlaði aftur. Og er fólk að koma með einhverju uppástungur? Er þetta alltaf DJ Alligator og DJ Bobo? Verður hreinskilinn við mig núna, Steindi. Ég hef ekki spurt þig þess áður og fínt að ég spurði bara framan hlustendur okkar. Þú spáði það mikið í like ratio á hlutum sem þú setur inn á Instagram og Facebook. Hefur þú sett inn status eða myndið eitthvað, fengið svo lélegt ratio á það að þú hefur tekið út? Já, ég hef gert það. Ég er bara hreinskilinn. Ég er hreinskilinn. Hugsaður maður með herðu, þetta er bara ekki að fara á það flug sem ég held þetta að fara á. Ég ætla að henda þessu út. Ég hef hend bara mjög skemmtilegri fæsluðin að mínum að ég held það. Ég var að meta hana þannig og ég hef hendin inn og svona kannski hálftíma setna, þá hef ég bara séð kannski einhver örfá, kannski einhverja 3-4 hræður búin að íta á like-takkan og þá svona, að anskutin hafi að taka þetta út. En ég er með reglu í dag, ég er voða lítið, ég ætla bara líka að vera hreinskilinn það, ég er eiginlega ekkert á Facebook og ég er bara á Twitter. Já, Facebook er búin að minka rosalega. Já, Facebook maður kíkir alltaf á Instagrami líka. Já, bara steindu, þú kannski fer á Facebook upp á að ná einhverjum viniðunum á chattinu eitthvað svo leiðis. Ég nenni því ekki einu sinni. Ég er bara á Twitter og þar er ég með reglu að það er bannað að taka út. Ég tek ekki út. Á Twitterum? Já, það er líka mjög skemmtilegt að ef maður tekur mynda sem er Steinda og setur hann á Instagram, þá spyr hann á svona hálftíma fresti hvernig ratioið
Hann alltaf að tjekka hvað komið mörg likes á myndinu sem hann inn á. Þeir sem eru að elda á Twitter, hítið á fave núna ákveðum fastum, af því að annars verður, ég fer í fílu, þið heyrðu það. Hann hugsa mikið út í. Herru, svo erum við með aðra fastaliði myndir fyrir Kæð Sturla staðarindir. Getto betur á sínum stað. Getto betur á sínum stað. Svo vaða keppni í dag, blöður ekki. Nei, blöður ekki, þeir eru hvorugir strákur. Ég er ríkalega spenntur fyrir Getto betur, af því að nú er Garðabærin og Árbærin að fara að mætast. Og það er Þorkell Máni og Björn Bragi. Og Björn Bragi er náttúrulega með ákveðin svona ákveðið backland í því sko. Hann er náttúrulega var í Getto betur. Já. En það er spurning hvort það skilir sér í Getto betur. Það er náttúrulega allt annað pakki þar sem ég er spyrill og spurning. Og hvað þetta þá? Árbærin og Garðabærin? Árbærin og Garðabærin, þetta verður mjög spennandi. Akkurat, svo erum við líka með kortmyndur frekar, stuðlagið spurt og svarað og Íslands slúður. Við erum með veistkland ykkur í dag, kæru hlustendur, og við munum gera okkar allra besta hér næstu 2 klukkutímana. Ég vil bara biðja hlustendur að rífa flippan á einum og koma sér vel fyrir. Akkur ekki. Það held ég, elsku vinir, þeirra hlusta á FM 95 blöð, hér á FM 957. Já, og við ákvaðum að henda þarna í skotlu, og hvað var þetta? Var þetta partur á laginu? Já. Herru, veistu hvað? Nei, veistu hvað, ég var að hlusta á þetta lag. Já. Og þetta er ekki Rihanna eins og ég þekki hana. Já, þetta var roulette, þetta er ekki, Russian roulette held ég. Ég veit ekki hvað ég hefði lag. Ekki rifin að þessu lagi? Ég veit það ekki, Gammalt og gott, hvað segir Egill? Ánægður með þetta? Þú rétt og þeirri skoðun. Já, ég hef bara rétt á minni skoðun. Já, það var allir rétt á sinni skoðun. Ég er mikill Rihanna maður. Herru, ég var að spá líka, strákar. Hvernig finnst ykkur pælingin? Ég var að tala um áðan að nú var einhverju hlustendur kannski búin að svona, ég rífa flippan af einum, svona hlusta á okkur félagana. Hvernig finnst ykkur frasinn sem ég ætla að byrja með? Að fá sér einn Leifs Eiríks. Að fá sér einn Leifs Eiríks? Ég ætla að fá mér einn Leifs Eiríks. Hvað er það, bjór eða? Það er svona upp á, svona upp á flugvelli, fattar þá fær það eitt svona fyrir flug. Það er bara hræðilegt, við skulum bara fara í slúður. Það er komið að slúður í, bara fá sér einn Leifs Eiríks. Eitt ískaldan Leifs Eiríks. Hræðilegt. Það er komið að slúður. Það var bara skotið niður hann. FM 95, nei, það er mjög fínt, fáður einn Leifs Eiríks. Ég ætla að byrja að slúður á Egill. Þú verður sáttur núna, Miley. Yes. Stærsta fréttin bara á öllum slúðummiðlum í dag er Patrick Schwarzenegger, sem er miklu uppáldi hjá Agli. Ég er huge fan. Já, hann var núna á Spring Break í Bandaríkjunum. Var hann á Spring Break? Já. Hvað er hann gamall? Það er góð spurning. Hann er bara, já, lífið leikur það. Hann er ekki fertugur eins og við, sko, hann má fara á Spring Break. Nei, betur, hvað eru þau eiginlega gömul? Miley 21 takja. Þetta er góð spurning. Hvað árger Patrick Schwarzenegger? Ég er að fletta honum. Ég held að það væri bara 16-17 á Spring Break. Hann er fættur 93. Lífið leikur það. Já. 22 ára árum. Já, hann má alveg fara á Spring Break. Já, ég dæma hann. Ég dæma hann. Herru, veistu að ég myndi fara á Spring Break. En myndir þú dæma mig? Ég myndi gefa þér svona vott af einhverju judgmenti. Ég myndi gefa þér hotnega en ég myndi segja bara núna, herru, ég er á leiðin út, Kert. Við ætlum að kíkja hérna félagarnir ég og Egill á Spring Break. Þú myndir dæma? Nei, ég myndi segja að sleppa ég að posta að einhver myndum. En alltaf, Patrick Schwarzenegger, hann er í vesinn núna hjá Miley, Egill. Það er Trouble in Paradise, eins og þú myndi orða, því að hann var á Spring Break og það náðist myndir á honum að vera að faðma og kissa fyrrverandi kærustunum sínum. Miley er brjáluð. Það var ekki að kissa hann, það var ekki bara, hún var eitthvað utan í honum. Það var ekki að kissa hann. Strjúka hann og þetta eru innilega myndir. Og sem ég fíla við Patrick Schwarzenegger, hann að vinna með hatt. Engin koss, það er ekki rétt Öðun Blöndal, það er alls ekki koss. Patrick Schwarzenegger var að skemmta sér hérna með fyrrverandi og fyrrverandi kemur og er eitthvað utan í honum. Já, stærðu, hún er að strjúka honum baki. Já, hann er ekki að strjúka baki á henni. Nei, veistu það? Orðað þannig, ef ég var í Miley, ég var í mjög pirruð að sjá þessar myndir. En við getum líka orðað þannig að það eru kannski 20 paparazzar og elpanagæja og svo einhver svona klappar, eins og núna er ég að klappa alla bakir. Gaman að sjá það, mistari. Og þá allt í henni bara, já, þetta getur litið hrikalega út. Lít á myndina, hún er ekki að klappa honum á baki, hún er að strjúka honum. Það sést líka alveg, hún er að leita hann ekki öfugt. Ég held að Miley sé bara silkislökuð. Það er ekki eins og sé bara með, bara lúkun og hann í buksunum. Ef það hefur koss, þess að þú lögst á hann, þá er þetta allt annað. Já, hér stendur í fréttin að þau hafa verið mjög innileg og kissing. Ég veit ekki. Ég ætla að vona að fólk með klappa hvort þú eru á baki. Og það sem að væri hræðilegt við þetta, það er ef að þessi vinnuðin, Patrick Schwarzenegger, ef hann er bara með fyrrverandi Spring Break og ef að Miley er ólétt,
Þá verði blöð brjálaður, það bara hannig. Akkur erum við að taka þetta svona mikið til? Og vinkonurinn að Mæli að pressa á hana að dömpa Patrick. Það að pressa mikið á hana og verða að dömpaði hún strax. Hann að player? Mér finnst þetta séu bestu vinir mínir. Við sem að tala bara með þetta, það er rosalegt drama maður. Já, sko, Egil er búin að koma mér alveg inn í þetta núna, sko. Ég er í sjokki. Ég elska að fylgjast með þessu pari. Ég er í sjokki yfir þessu. Þau verða að vera áfram saman. Fyrir utan, náttúrulega Mæli, hvað hefur Patrick Schwarzenegger gert annað en að koma á punktnum á Arnold pappa sínum? Hvað gerir hann? Ekki neitt. Hvað á hann að vera búinn að gera 21 ás? Það er enda góða punktur. Ég er leikari eða söngvist, fólk Mæli er hún highly successful og hvað er hún 21 ás? Hann er greinilega ekki bodybuilder því að sko hann er með bumbu Steindi með stærri uppallega en hann. Pappa setur brjálar. Ef ég væri með genin hans Schwarzenegger, þá væri ég pumpandi betur alla daginn. Hvað sagður þú? Genin hans Schwarzenegger. Schwarzenegger? Já, ég var genin hans. Ég náði alveg genin, á hverju segir ekki Schwarzenegger? Schwarzenegger? Þetta er bara það fer eftir, nei, bara fólki sumir segja að maður eigi að segja Schwarzenegger. Þú gæst ekki að sagt þetta, veist það? Herru, ég ætla samt að vera fyrsti maðurinn inn í þessu stúdíói til að vera bara alveg hreins andrúmslofti og segja sem ég finnst hann Patrick. Mér finnst þetta að vera aumingi. Hvað er ekki lagi með þig? En af hverju erum við að upphefina gæja svona mikið? Hvað er með allt? Finnst þér að vera aumingi? Nei, hvað er að frétta á? Veistu það, ég ætla að taka undir með Steinda. Ég ætla í tím Steinda og hann er aumingi. Hefur þú séð ljósmynd á Schwarzenegger þegar hann var 21 ás? Já, bara Mr. Olympia. Hann hefði getað tekið hennar son sinn og krumpað hann saman og styrta á hann í klósettið, hvena sem er. Ég veist að ég sammála þess, okkur hann bara með bumbu og hatt að faðma fyrirhandi kærastunum sinna á Spring Break, Miley Cyrus heima ólétt. Nei, hörðu, hann er aumingi. Hann er greinilega að leika. Hann var að leika í Scouts vs. Zombies núna og hann leik quarterback Jeff. Alveg rétt, ég sá hann í bíó, hann var ræði. Geðveik mynd. Hvað fóru? 6 á hana. Herðu, næsta. Næsta slúður. Nei, spannadæmi, hann er ekki aumingi. Ég þekki maður ekki. Hættu svo strax. Patrick Schwarzenegger. Hvað gerist eftir viku þegar við uppdætum hvað er gerast hjá Miley og Patrick? Vonandi verður ennþá saman. Ég held að það er úti bara að skýta á sig á spennu. Svo er það vinur minn, hann Shia LaBeouf. Hann er búinn núna í meðferð og þarf að vera edrú í hálft ár. Hver er það til dæmis? Shia LaBeouf. Veit aldrei hvað það er. Er það grínast? Ég hef ekki hugmynd það. Transformers, Indiana Jones. Já, auðvitað, toppnáðing. Ég held með honum. Hann er ekki auðmingið? Nei, hann er frábærleikari. Hann var sem sagt, og ef hann, þetta er hérna, sem sagt, það var dómar að úrskurða, hann er núna búinn í meðferð, hann má ekki drekka í hálft ár og ef hann drekkur þá fyrir hann í fangelsi. Var hann komin á dæluna eða var hann bara í alkohól? Hann var bara í alkohól. Það hlýtur hann að vera eitthvað lúmst á dælunni. Heldur það? Já, eða ekki. Þú setur Shia LaBeouf á dæluna bara. Hann á það mikið kass, sko. Rótt svona mikið kass á ferðild dælun. Svo er það síðasta slúðrið og það er af Lil Wayne og Drake. Það er allt brjálað þar því að Lil Wayne ætlar að drepa Drake fyrir að sofa hjá fyrirhandi kærustunni sinni. Það er allt að gerast þarna. Já, menn er ekkert að djóka þarna út í rappheiminum, hann ætlar að drepa hann. Og já, Drake gæti ekki verið mér sama og einhverju vinir hann segja hann sé búin að segja mér text þetta. Svo segir hérna, Wayne goes on, I woke up feeling fucked up about the fucked up day that I had, finding out that this fucking Drake was absolute worst thing I could ever found out. Það semst að hann var að sofa hjá kærustunni. Þeir voru einhverju vinir. Þeir voru vinir en ekki lengur. Nei. Og þá er, já... Hvort eru meiri áhyggjur af vináttu þeirra eða sambandunni hjá Miley og Patrick? Ef ég var alveg hreinskilinn, drullu saman með allt. Við erum með reykofn á staðnum, reykt rif og grísanhakkar. Já, þetta reykir sig ekki sjálft. Roadhouse, láttu það eftir þér. United menn er ekki enn búnir að þurrka af sér glottið eftir leikin á Old Trafford í desember. Á Liverpool sést ekkert annað en þegjandi þörf. Tippað á Manchester United Liverpool. Lengjan gerir leikinn skemmtilegri. Aktu taktu, nú nýr og glæsilegur veitingasalur á Skúlagötu. Aktu taktu. Aktu taktu. Nýjar vörur í hverri viku. FNF Kringlunni og FNF Litla Túni Garðabæ. Stórif og burger. Og franskar. Dirty Burger and Ribs. Miklubraut og Austurstræti. Bíkóplaðið er komið út. Endalausir möguleikar fyrir heimili þitt. Máling, verkfæri, gólfefni og heimilisvörur. Bíkó. Ilmurinn úr eldhúsi sjávargrillsins er einstakur. Komdu og leyfðu okkur að stjana við þig og þína. Sjávargrillið, Skólavörðustíg 14. Fermingargjöfin í ár er PlayStation 4. Listen, our cool cat DJs are going mad this weekend. American Bar.
Þetta upp á parturinn minn í lagi. Já, hann var ekki að segja. Þú getur ekki bara sungið þennan part þegar þú vilt. Þú var að vera í takt við það. Þetta upp á parturinn minn. Það akkur þessi parturinn. Glæsilegt. Þið að hlusta hér á FM 95 Blöð á FM 957, kæru hlustendur, og já, við þökkum ykkur kærlega fyrir það. Við erum í gír og vonandi þið líka hlustendur. Ekki allir í gír, föstudagur og... Jó, ég bara í miklum gír. Fólk finnur núna loksins að það koma sumar. Fólk finnur það núna. Ég fann að trúa það sjálfur. Það steyttist í sumar. Lóan mætt. Það vorblöð í gangi. Ég var alltaf hirti þessar helvits lóum. Hún mætt. Mætir hún bara? Já, hún mætt. Mætt til að kveða búið snjóin. Já. Það bara hannig. Þeir eru svo sniðuvistrákar. Ég fremmundan Sturlastaðarindir, Gett og betur, spurt og svarað, íslenskt slúður og ég veit ekki hvað og hvað. En það hins vegar komið að dagskrárlið sem fastur á þessum tíma og heitir Mynduru fyrir pening. Veistu hvað ég var að fatta Blonde Ale sem nýtt sem hefur ekki gerst í F95 Blöð held ég frá upphafi. Út af því það stuðlað í dag, spurt og svarað og Mynduru fyrir cash og fæ ég alla 3 trailerna mína á sama degi. Wow! Það endar hálf rétt. Það bara eins og mikið því að þeir eru allir eins. Nei, ég er allir eins. Allir hendur minn stuðlaðin í dag. Má ég sleppa trailerðum við Mynduru fyrir cash? Negatory. Ég ætla alla 3 trailerarni í gang. 1 af 3, byrja núna. Would you like to have pockets full of... Það ég komið leið á þessum trailerðum aðeins. Það bara, I have to put my foot down here. Þessi trailer að syngja sitt síðasta, bara svo vita. Það? Já, þetta allt og langt. Vantaklætti. Núna, ég búin að bíða í 2 mínútur. Þetta það trailer 1 af 3 í dag. Veistla. Já, en það komið að Mynduru fyrir pening, kæru hlustendur. Ég með 3 spurningar svo alltaf og ég svona að tjekka á strákunum hvort þið myndi gera hitt eða þetta fyrir vissa upphæð. Tilbúin drengir. Ætlar að hafa þetta lag undir? Nei, þetta bara klárast hérna. Já, ég var sexy. Nei. Já, þetta var ennþá, þetta var trailerinn. Trailerinn ennþá í gangi. Já, veist að við verðum að fara að stytta hann aðeins. Það ekki, takk. Ég sko, eins mikið og ég held með þessum trailer. Bara örlítið, bara mínútu. Þetta á hverjum föstudegi, þú verður að gefa okkur leifa á styttan, sko. Því miður. En... Negativ. Við fáum aldrei að stytta þetta. Mynduru fyrir cash og fyrsta spurning, drengir. Mynduðu aldrei klippa ykkur aftur fyrir $2 million eða 260 milljónir? Þið mættu aldrei klippa ykkur aftur. Ég skil þig. Fyrir hvað mikið cash aftur? Hvað var cashið? Helviti, það magnaður skulle skilja mig. Hvað var cashið? $2 million, 260 milljónir. Já, 260 Steindi skildi spurningar, skilur þú hana? Þú nærið svo leið, þú mátt aldrei klippa aftur. Aldrei. Þú hittir aldrei Robba aftur. Palli, þú og Robbi þurftu að slíta vinátt ykkar. Mætti ég ekki fara til Robba í vaskin? Ég mætti vera í vaskin. Já, mætti alveg. Hvað heldur að myndi vilja sjá þig í þessum vaski eftir nokkur ár? Mætti maður snirta þetta aðeins? Hlusta á spurningunum, mátt aldrei klippa það aftur. Það gerir svo smá snirting. Nei. Þú hlýtur að með að særa það? Nei. Sko, þetta er samt, en þú ert samt með þykkt hár, sko. Af okkur 3 væri þetta lang erfiðast fyrir mig að taka þetta. Ef ég mætti aldrei raka á mér kífið aftur. Dúti mía. Þá varum við sítt í hlið. Þá myndir þú myndir alveg hægt að raka þig. Þú myndir líti út eins og maður sem væri búin að missa vitið. Já, hún gríns. Þú væri með svona mjög þund og mjög mikið svona. Þetta bara ógeðslegt. En ég að spyrja ykkur kusk á hausnum. Það ekki þetta, drengir. 260 milljónir. Veistu að ég málega, maður með hár. Þú ert ekki sköllótt úr með hár. Já, til hamingju með það. Og nei, ég segi nei. Þú segir nei fyrir 260 milljónir. Hvað að þér? Veistu hvað gaman? Nei, ég veit það ekki. Steindi, hvað segir þú? Já eða nei? Sko, ég er bara að spá í hversu sítt hár getur orðið, sko. Þannig á raskatöður. Já, þú veist, ég væri alveg til í það, sko. Ég er bara með að, ferða alveg niður fyrir lappir að lokum með það. Er það að spyrja mig, eða? Ég veit ekki. Heldur að ég hef séð þig? Nei, ég er bara að spá í svona, þú veist, eitthvað svona, hlýtur að vera eitthvað Guinness rekord með hár. Þetta er bara ósköp einföld spurning, þetta er já eða nei, Steindi? Já, sko, það væri alltaf að henda þessi í teygju. Bara já eða nei? Já, veistu, ég ætla að segja já að þetta. Maður myndi taka, bara svona tíkó, að setja í tíkó öllum megin, að þú veist, allstar, mörg tíkó. Já, bara gera sem þú vilt, þú sagði já. Næsta spurning og mér finnst þessi áhugaverð, hún er kannski ekkit flippuð og fyndin, en mér finnst hún áhugaverð. Fyrir $40 milljónir eða tæpa 5 milljarða íslenska króna. Mundið þið fara með fyrsta geimfarinn til Mars? Ég myndi líka að gera það frýtt, sko, þannig að þetta er besti díl sem ég heyrt. Ég meina, þú ert ekki dörrugur að koma tilbaka. Er þetta ekki það tæknileg dag að öll þessi gameskip koma tilbaka? Menn hafa aldrei reynt að fara til Mars, sko. Ég held að það séu volitla líkur að það koma tilbaka, sko. Getið dílað við að fara á tungli og tilbaka? Þetta sem er það?
Nei, því að það er gert reglulega, ég er að tala mars yes. Ekki reglulega lengur, en það hefur verið gert nokkuð Yes, ok, hvað, 500, hvað mikið áttur? Þú fær 5 milljarða fyrir að fara með fyrsta geimfarinu til mars 5 milljarða? Veistu hvað, þetta er langt ferðalag, hvað með sér mikið og vinnu og svona? Hvað, ég minna, ef þú ert að fá 5 milljarða, þá ert ekki að vera að stressa á því Hvað ert að þjálfa marga þetta í sporthúsinu? Nei, ég bara er að velta fyrir mér hversu lengi er þetta, hvað er lengi að fara aðra leið og er þetta vika, þetta mánuður, er þetta ár, 2 ár, 10 ár? Það er bara að tjekka á þessu blóðan. Jú, þetta er erfið í damaður. Ég veit það ekki, ég veit ekki hvað er lengi að leiða. Já, en svo er þetta líka spurning, sko, að geta eitthvað komið upp á. Þá ertu líka í svona góðu tækifæri til að fixa það, sko. Vera eitthvað svona, eitthvað hetja, sko. Græja svona, þú veist. Já, þú getur save the day að uppi. Það fyrir alltaf eitthvað úr skeið, sko. Steindi, þú getur ekki tengt ristavél, sko. Nei, en þeir ljóta að kenna mann eitthvað, þetta er bara NASA. Það er bara að senda mann. Akkur átt þú að fara að bjarga þetta heilum? Nei, ég minna bara svo víst að maður geti einhvern megin. Varstu að horfa á Armageddon? Já, ég er með svona. Ætlar að taka Bruce Willis bara á það? Nei, maður gæti fengið að labba í slow motion og þegar maður er komið niður og með allavega svona helmingin á krúnum. Rífur að hjálminn og labba svona hægt og rólega. Þú fara allavega að labba slow motion þegar þú ert að fara í geimfarið. Það er allir að fylgjast með þessu. Og taka slella. Slella í slow motion. Við Sigrúnu og pulla og horfa. Sko, ég ætla að henda á þetta, já, alveg, absolutt. Ég pátti þetta með. Það gerir sem Ég er svona mjög loftrætt. Ég er svo veltað fyrir mig hversu langa tíma þetta tekur og ég heit að googla þess hvernig þetta hefur gengið hingað til. En byrju, akkur þetta spáði, hvað, Ég er mjög loftrætt, þú var þetta mass. En rosalega ertu eitthvað, ertu svona tens á tímanum eil? Ég bara, ef þetta tekur 20 ár, segur ég á það? En þetta tekur ekki 20 ár. Þetta tekur ekki 20 ár. Þú er ekki hugmyndu það? Segjum að þetta tekir 4 vikur. Aldrei 4 vikur. Ok, segjum 4 mánuð. Herðu, þessi þáttur er ekki þekktu fyrir gáur. Ok, ég segi nei. Þú segir nei? Já, þetta því að ég er ómargir óbúsið þetta. Við erum að gera okkur að fíblu með að giska á svona hluti. Ómargir fljóð til mass. Já, það er alveg hrikalegt. Ég myndi aldrei segja ár. Hvað er ekki, vika eða eitthvað? Nei, allavega ekki vika myndi ég aldrei, sko. Nei, 2-3 dagar. Já, þetta er hellingstími, en, veistu það, ég ætla að setja já á þetta. Ég væri bara... Ok, ég beti komið hérna. Ég googlaði þetta. I googled it. Ég er með 12 fram að mig. I googled it. Hvað er svo? Önnur ferðin er 6-8 mánuður. Það er 1 ferð. Já. Ok, þetta er svona langt maður. Já, þetta er ár. Þú þarf náttúrulega sko að fara líka í góða æfingu. Þú þarf að vera, sko, mátt ekki fá innlótur. Þú getur ekki bara bilast. Þú mætti til dæmis ekki fara í geimfari í þínu ástandi. Þetta er 6-8 mánuður. Önnur leið. Ég þurfti að fá með rafsíkaretu. Já, fyrir utan þá getur ekki reykt af leiðin og svo líka bara, þú veist, held ég að taka nokkuð pund að þig, sko. Nú, akkur, Hefur þú séð feitan geimfara eða? Það var ekki feitu maður í Apollo 13 með Tom Hanks. Var ekki einhver eitt þippir hann sem var með honum með borð? Ég held að það sé enga reglur. Rísastóri mennandi í Armageddon líka. Ég held að sé allt til að vera með smá jóla vikt á sér. Já, þetta er rétt. Það er þriðja og síðasta spurningin og mér fannst hún eiginlega best. Myndið þið tala eins og þið töluð þegar þið voru 11 ára, það sem eftir er ævi ykkar, fyrir 130 milljónir? Sko, röddin á mér hefur ekki breyst mikið, sko. Fórst ekki mútur eins og allir aðrir? Jú, ég var bara, ég er ekkert að greiðast. Ég kom með 8 hnúta á raddböndin þegar ég var yngri. Ég á svo mikið læti mér. Já, ok. Ég var mjög leiðilegur. Varstu óþólandi krakkið? Já. Ja, þú veist, ekkert óþólandi. Ég var ekki dónalegur, sko. Þú gæti líka að spila inni, þú varst byrjað að reykja Salem 7 ára. Nei, það spilar ekki mér, ég var ekki að því. Þetta er samt spes. Við erum fertugir. Já, tala eins og þú veist, þú ert að fara og hendur á barinn, allir að banta mojito. Já. Þetta er það með þetta. Talaðu svona þú varst 11 ára? Vá, hvernig... Vá. Ói, bara... Áttur þú vinið eða? Sko... Er það já eða nei? Ég er sammálaagli. Ég held að þú fáir rosalega mikla, sko... Það virðið enginn að þú tala svona. Bara ekki neitt maður, sko. Þú veist, að þú ert bara í röðinni, röð í Bauhaus og... Pulla myndir líklega hægt að tala þig líka. Saman hvað skrúið er það er allir bara, heyrðu, bara farðu og fyndu það. Mjög ofbúslega að tala næstanlega. Þú veist mjög erfiður í dag, Blöð. Þú erfið spurningar, ég ætla að henda nei á þetta líka. Ég verði að henda nei á þetta. Steindi búin að segja já við öllu, sko. Já, en það? Það er ég búin að segja já við báðum minni. Já, það er aldrei klippað aftur og farið til mass. Það er hárrétt. Just að hvað var það mikið peningur? 130 milljónir og tala eins og 11 ára. Já, ég ætla að segja já á þetta. Það er ekki hana hægt. Þetta var myndurinn fyrir Cash í dag, kæru hlustendur. Og hvað var þetta? Hvað er að gerast þetta? Það er eitthvað tækni. Eitthvað draugur í græðunum. Þetta er ekki nógu gott, sérstaklega út af stuðlaðinu. Já, laga þetta, það finnst við í að vinna. Eins og staðinu núna, þá getum við ekki hlusta á stuðla þetta eftir, að því að hlusta það. Ég ætla að spila netinu og ég get það ekki. Ok, ég með hugmynd. Laga þetta? Þetta var myndurinn fyrir Cash. Sommersby klukkutíminn á Austur næsta laugardagskvöld. Sommersby af Krana á einungi 600 krónur frá 11 til miðnættis.
Í dag föstudagur og bátur dagsins á Subway skinkubátur á 549 krónur. Subway, ferskleiki okkar bragð. Í kvöld á Húrra, útgáfu tónleikar Rökkuró. Nánar á hurra.is. Skál fyrir þér. Víking léttur. Við elskum að búa til hamborgara. Það sem okkur dettur ekki í hug. Fylgstu með off-menu borgorunum okkar á Facebook. Roadhouse. Pop-up útsölumarkaður Topshop á Korputorgi. Allar Topshop vörur frá 500 til 6.000 krónur. Korpu Outlet. Hæ, Dröndi, ef að þú hefur áhuga að kíkja á beinar útsendingar á Ísland Got Talent og vera með okkur í salnum, smeltu þá endilega inn á miði.is og tjekka það okkur. Þetta eiginlega kallast að skjóta sig í fótinn. Ég vil bara fá okkur áfram og heyra meira. Ég skemmti mig konunglega, takk fyrir. Sjáumst á sunnudaginn. KFC kynir endurkomu ársins. Barbecue Melts Box máltíð með 3 hotwings, frönskum, gosi og lindu kaffisúkkulaði og aðeins 1849. Svo gott á næsta KFC. Einn heppinn þáttakandi í fermingarleik IKEA vinnur 100.000 króna úttekt í versluninni. Kynntu þér leikinn á ikea.is. Margslungin veitingastaður með vingjarnlegum veitingum og náttúrulegri upplifun á Fredriksen, Hafnarstræti 5. Kláraði daginn hjá Joe and the Juice í World Class laugum. Þú fær 2 fyrir 1 af öllum juiceum og samlokum eftir klukkan 16 á virkum dögum. Joe and the Juice. FM 95 Blöð, borðnir á borð, glóðargrillaðir af hamborgarafabrikunni. Há rétt, borðnir á borð á hamborgarafabrikunni FM 95 Blöð hér á FM 957 og við erum í gír og þið vonandi líka, kæru hlustendur. Nákvæmlega. Hér framöndan Íslensk slúður þar sem að meðal annars Freki Dór og Jón Gunnar Geirdal að skýta á sig, sagður okkur aðan. Akkurat. Getto betur á sínum stað. Það hár rétt. Þorkell Máni og Björn Bragi keppa. Já. Spurt og svarað, stuðlagið og ég veit ekki hvað ákvæm. Strákar, ég var að fá hérna á Twitter að það fólk í Danmörku. Já, ég rítvítaði. Þau vilja eitthvað íslenskt, ég með íslenskt laga næst. Er það ekki? Þau vilja íslenska músík og þau eru í Danmörku og það mér síndist þetta fólk vera búið að hella sér hérna í glas. Það var komið hvítun í glas. Ef þú ert í Danmörku, þá ert í glasi. Já, allir svo lígi glað eitthvað. Blötustu menn í heimi yfir. Já, sveimi þá. En það komið að virtasta og elsta dagskrálið FM 95 Blöð. Stuðlaðir núna? Nei, það eru sturlaða staðreyndir. Eini liðurinn þar sem að fólk getur lært eitthvað. Já. Og ég hef sagt áður hér í þessum þætti að ég hef nýtt mér hellinga sturlaðum staðreyndum og þær virka. Já. Hlustiði vel, kæru hlustendur. Bara á dömurna þá það? Nei, bara í... Já, af því að það gengur svo vel. Bara heima hjá mér og svona. Já. Það er komið gestir. Það er komið gestir. Já, líka bara þeir einn heima. Já. Er þið tilbúinir, drengir? Já. Fyrir sturlaðar? Alveg bara... Hlustendur klárir? Já. Þá byrjum við þetta. Fyrsta sturlaða staðarinn dagsins. Madonna heimtar nýja klósettsetu fyrir hverja tónleika og plastið þarf að vera á henni til þess að sanna fyrir henni að þetta sé ný klósettseta. Já. Sturlaða staðarind. Þú veist að þetta er bara dæmigerð svona njallaræðsla. Njallaræðsla? Bara að fá njalla. Fá njálg? Já. Ég reyndar, ég set alltaf pappír ef ég er ekki heima að mig, sko. Er ég þá með njallarhæslu? Nei, ég set pappír líka og svo stend ég bara upp eins fljótt og ég get, sko. Finnst þér ekki gaman að hægja sér á setu sem einhver annar eru hægt sér á það? Ekki bara finnst henni ekki gaman, hún gerir það ekki. En nú var það þjóðhátíð og þetta hægja sér. Þá hún kem ekkert á þjóðhátíðinum og fengi, ert það hlusta í eitthvað? Já, ég bara svo velta sér. Hún heimta nýja setu, sko. Hvort kjósið þið heitasetu eða kaldasetu? Heitasetu. Heitasetu? Mér finnst það vera eitthvað off, sko. Ég ætla að alveg ískaldasetu. Vilt þú hita hana? Já, sko, jú, allir það ekki. Ég vil hita. Ok, þetta er kannski það stjórnlega starrenda því að ef ég væri með, þú veist, Madonna status á mér, þá held ég færi fram á þetta sjálfur. Er það? Bara nýja klósettsetu. Akkur ekki frekar bara að rífa smá pappír og setja setur? Já, það. Það er allt í lagi. Mér finnst það. Góða punktur. En hún er kannski, hún er að vesla, hún þarf að hægja sér. Hún er ekki með klósettsetu á sér, hún er eitt málalind, þarf að hægja sér. Hvað gerur hún? Örugglega bara samállir aðrir, hún heldur í sér. En hún þarf að hægja sér. Þá myndur hún sannlega... Það fer hún på þetta klósa. Ég veit ekki, það er ekki. Að hún standi bara í hnepiðu stuðu. Nei, þá setur hún bara 100% pappir og setur hún fyrst. Hafið þið tekið það? Ekki nema... Hafið þið verið á það dört í klósetu þegar bara staðið og hendi tvist?
Svona óþægileg umræða sem komið upp. Já, veistu hvað hún óþægileg fyrir það? Því ég séð á þér, þú hefur gert það. Eins og ég segi, sko, til að svara Agli, þá myndi Madonna alltaf henda pappír í smáralindinni. Hún myndi leysa það þannig. Ekki nema hún kjósa að setjast á... En hvað heldur eitt? Hún skýti í sig bara. Ekki nema hún kjósa að setjast á heitasetu. Það getur líka verið þannig. Ef hún er svo típa, þá náttúrulega getur pappírinn ekki verið. Ef hún heimta nýja setu, þá er hún alltaf að setja pappír þegar hún á almenningssalerni og er ekki með klósett með. Ég held að sem svo hún vil ekki kalda setu. En þið kemur fram hversu oft hún hægir sér á dag? Kemur það fram að það? Nei, bara eins og meðal manneskeild. Hættum þessu, þetta er komið allt og mikið út í eitthvað svona. Ég byrst afsökun að þessu hlustendur og já, við erum að vera þertur. Næsta, Eric Clapton ólst upp haldandi að mamma sín væri systir sín. Ég finnst það svo skemmtilega. Mamma svo það unga, hann hélt að hún væri systir sín. Svo og var hann ekkert að leiða þetta? Var gamla ekkert að leiða þetta? Og kallaði hann alltaf bara systir í snæð fyrir mamma og þannig að Kallað þú systir alltaf systir? Já, ég segi systir, segi kæra systir. Það er mjög steikt að kalla mömmu sína með nafninu sínu, maður segir bara mamma. Hann hélt að amma sín væri mamma sín. Ég kallaði stundum mömmu með bara nafninu, Sigga. Með mömmuðina? Já, stundum. Ég segi alltaf mamma. Það var bara svona til að fara í töðandar á henni. Ok, rebel. Já. Hvað, bara síðustvelgi? Nei, bara því ég var ungur, þú veist það. Sigga, ég var að spá, kallaði með mömmu. Tókuðu aldrei þennan pakka? Nei, ég hef bara alltaf sagt mamma. Nei, ég er einn í þessu. Já. En allavega, skemmtilegt með Eric Clapton. Næsta, Apple geti keypt Disney í dag og borgaði cash. Þeir getur staðgreitt Disney. Já. Apple á það mikið pening að þeir eiga seðlana til að kaupa bara Disney eins og að leggja sig. Ég meina, þeir eru ekki að fara að byrja núna með bíla? Já, ég las það einhverstað líka. Nó til. Það er ekki allt mikið að cash. Strákar, nú ætlum ég bara að spyrja ykkur hreint út og þið þurfa að svara mér alveg. Ætlið þið að vera fyrstu mennirnir til þess að fara í röðina til að fá okkur Apple úrið þegar kemur? Ég er engin svona tæknilúði. Ég er bara nýbúin að skipta síma. Ég var bara með fjarkan. Get ég verið með Twitter í úrinu? Já. Þá er ég alveg til að skoða. Já, þú myndir samt ekki fara fyrst í röðinu það. Og svo líka koma Sverrir Bergman, hann er eins og svona gadget-lúði. Hann var alveg... Já, og svo er að koma MacBook, ný MacBook sem er gullitið. Já, frábært. Þetta er skemmtilegt sko. Það ekki. Þetta er spennandi. Næsta, 72% kvenna segir að kynlíf í ferðalagi sé besta kynlífið, eða sé mun betur en heima. 72%, þá er að tala um svona í fríinu og svona. Það er að ferðast. En svo núna erst þú að fara í apríl til Tenerife með konuna, ekki? Jú. Já, það er eins og þeir verða að gera það þá. Já, ég skil. Það getur verið svolítið spennandi. Þú veist allavega núna, 72% segja að það sé besta kynlífið, þannig að kannski reyna að splæsa í eitt góðan hann á þessa viku sem eru. Hún er in for a treat. Það getur bara að svoleiðis. Fá sér smá sangríu á svölunum og smá sangríu og Steinda Junior í eftirrétt maður. Svo bara. Já, það er sumarfrí sem ég var til í, orðið þannig. Næsta, high five-ið byrjaði 1977. Að gefa high five? Já. Mér finnst það svolítið þreytt. Já, high five er svolítið dögt. Samt það er eiginlega komið hringin. Er ekki high five að detta aftur inn núna? Að detta reglulegin. Þegar ég sé tvo stráka gefa okkur öðrum 5 einhvers staðar, þá mér finnst þetta... Má sjá, gera það fyrir mitt núna, hendi eitt high five. Bara svona, ég blessa. Já, þetta er vond. Þetta er bara vond. Ég tengi þetta rosalega mikið... Þetta er hræðilegt. Ég hef alltaf tengt high five svolítið mikið við bara svona, kannski, ykkur svona handboltagutta sem kannski svona... Já, körfu og svona. En Predator high five er líka þetta hérna. Já, það er alltaf. Og meira þess að líka og tekur bara svona létt og bara svona stríkur. Struktu bara hans á hann sem Pálmann, eins og setur fyrir að gefa high. Já, þetta er í lagi. Þetta er í lagi. Og eða bara klessan, og jafnvel að klessan og sprengjan sko. Sprengjan er svolítið döð. Sprengjan er döð, jú, sprengjan er döð. Ég fann það um leiðu að gera. En málið er það, ég held að high five sé alveg döð. Ég tengi þetta svolítið við svona íþróttamenn sem svona fá sér einu sinni 2 svona ári. Þeir eru svo spenntir einhvern veginn allir að þeir fara að gefa 5 sko. Þarna kemur ennum styrlu starrend, veistu hverju, byrjuðum með high five-ið en það er samt ekki alveg staðfest var sett í svega og það er ekki alltaf. Ég skal lofa það er handboltamenn að körfuboltamenn. Ég byrjuði með high five-ið. Já, fyrstu menn til að gefa high five. Ég segi Jordan. Nei, var þetta ekki 1977? Já. Þetta er erfitt maður. Ég ætla að segja passa á það. Ok, menn það er þeir sem gerðu high five samkvæmt styrluðum starrendum allavega frækt ef það byrjaði 77, ég veit ekki hvort hann hefur komin í deildina þá eins og þá voru Magic Johnson og AC Green. Ég ætla að fara að segja Patrick Ewing maður. Já, vákást nálægt í. Já, með Kóri svartir. Ætlaði maður ekki brugðið. Bara hvað voru að gera? Þú veist. Nei, þetta þótti bara mjög töff. Já, þú veist, þú lítur að vera fyrsta high five. Þetta hefur verið bara, wow, bara, þeir eru smellinn og þetta var geðvikt. Það er, förum á næstu. Jack Nicholson og Danny DeVito eru búin að vera vinir síðan að voru krakkar. Foreldrar þeirra ráku hárgreiðslustúru saman. Þannig að Danny DeVito og Jack Nicholson alltaf verið vinnir. Já, æskuvinnir. Þeir topp menn líka. Ég er hægt að tala illa Danny DeVito og Jack Nicholson. Nei, þetta eru rosalegi leikarar. Vákaður eru með mikið respekt frá öllum held ég bara. Já, ég held að líka. Hver talar illa Jack Nicholson til dæmis? Danny DeVito, er hann dvergur? Hann er 1.52 á hæð. Hvað, er það dvergamarkinu? Já, ég veit ekki, hann er 1.52.
Ég held nefnilega að sé ekki dörg. Hann tiny. Hann alltaf mjög lítill. Mjög lítill. Næsta, það önnur Madonnu. Það skemmtilegt fyrir Madonnu aðdæðandur að núti. Madonna og Tupac Shakur deytuðu. Já. Í stuttan tíma. En hún búin að deyta líklega alla í Hollywood, held ég. Já, hún náttúrulega var með Dennis Rodman og Vanilla Ice og eitthvað svona. Já. Henda Vanilla Ice, en því líka tópar. Hún var segjan gift Guy Ritchie líka. Já. Heil lengi sem gerði. Ég mikill Vanilla Ice maður. Ég mjög hrifinn af Vanilla Ice. En þá í dag? Já, því líka tópar, þetta algjör meistari. En þá í dag, það hlusta hann í dag. Munið eftir myndinu um Cool as Ice. Drop the zero, be with the hero. Drop the zero, get with the hero. Það var rosalega setning. Það er ekki verið eitthvað lúðið þessar. Nei, alls ekki. Nei, ég held að sjá að geta greið. Hefur heilt Ice Ice Baby? Já, jú, ég held að það er ágætt. Það eru 2 eftir. Á Spáni er því haldið fram að ef þú skálar í vatni þá áttu von á 6 lélugum árum í kynlífinu. Það er svona óhappa fyrir kynlífi á Spáni. Hefur einhver skálað með vatni? Þekkir einhver sem skálað með vatni? Ég gerði það bara sem veistlustjórinn daginn. Og frábæra hugmyndir. Hvernig er þetta búin að standa það síðan? Í kynlífinu? Þú veist, já. Er þetta pont að vita það? Er þetta rétt? Nei, bara hægri er alveg Þetta er sturlaða staðrendir eða? Þetta er ekki eitthvað svona... Já, sturlaða staðrendir er svo að Spánverjar er að halda að þú eigir 6 ára lélugu kynlífi og skálar í vatni. Það er sturlaða staðrendin. Ég er ekki að segja að sé þannig, sko. Ég er að segja að Spánverjar haldið það. Þá. Síðasta sturlaða staðrend dagsins og hún er skemmtileg. New Jersey er eina fylki í Bandaríkjunum þar sem að dýr eru skyld að vera í bílbelti. Ef þau eru ekki belti þá er $1.000 sekt eða 130 skall. Þannig ef þú væri í New Jersey þá ertu pullaður í belti. Ég hendi pullu alltaf í belti. Hjálfulega? Já. Það er svona, ég set svona utaramanna og svo tengi ég það í belti. Ég veit nú ekki hvort þessu lög hérna en það er mjög illa séð átt með laus dýr í bílum, sko. En með hamstur? Já, þú mátt nú örgulega bara, getur hent honum út úr gluggan og öllum sama. Nei, öllum sama. Krakkar að hlusta sem eiga hamsturstendi. Já, ok. Fyrir ekki, afsæki. Nei, þeir eru flottir. Já, það er bara hræðilegt. Já, afsæki. En þú veist, gildir annan náttúrulega. En það er líka mjög erfitt að setja hamstur í belti. Það var eitthvað meistar að uppdata mig á Twitter að Vanilla Ice er að fara í fangelsi fyrir að ræna hús í Bandaríkjunum. Hann er komin á dælunum. Þetta er nákvæmlega sem ég er alltaf að tala um. Hann, makkalega Kölkin og svona gæjar. Þetta eru menn sem er á dælunni. Þeir eru dælís. Vanilla Ice er að skýta þess. En með dýrin, eitt svona í viðbót með dýrin og beltin, þetta er samt aðalega að ef þú skildir lendi í einhverjum árekstri eða lendi í einhverju, að dýrin slasi þig. Að þú fáir ekki 40 kíló labrador í nakkan, sko. Hvað er pulla þung? Hún er svona 19 kíló myndi ég halda. Hún er hrikalega þung, ég fann það í liftunum daginn. Já, hún er hissa hún alltaf að geta Doritos og eðlu með honum. Nei. Er það í lagi að 100 borðið Doritos? Ég er ekki viss að verður hún ekki tekin af því fyrir restið sem hún fær að smakka eina flögu. Akkur er þá svona feit? Þetta er bara, þetta er típa. Þeir eru feitir. Hvað, hefur þú séð grannan bólabít? Ég hef séð grannan franskan bólabít. Nei, þá þurfti bara að taka hann af eigandanum. Það var bara með næringaskort og líður hræðilega. Þú fáið smáundi borðið á og til, það er allt í lagi, það er bara heimilislegt. Þetta voru sturlaða staðreyndir þennan föstudaginn og Lilja Björg er stödd í Danmörku og heimtaði eitthvað íslenskt. Ákveður þá ekki bara að fá bestu hljómsveitin á Íslandi í dag? Andanum, ákalla Guð og Jesú Krist en hvað í fjandanum. Ég er á krossgötum með kross á bakinu og bilað úr og þótt ekki farig ekki fet á fjara nærveran mín út. Við erum ólík ég og þú er hvítt, ég er svart, þú byrði í kastala, ég byggi í kjallara. Við siglum í mót vind, hafið þið djúfti við ósynd. Fókið ég bakki, ég þarf ekki akkirinn, ræðist ekki sjóinn. Ég er úlfurinn, þú mállösa brúðurinn, klæðið ykkur trúðinni, hlið við hlið á brúninni. Ég sver ég elskar þig, bara aðeins minn en áður fyrr. Ég get fundið logn í fárviðri, en get ekki kortlægt sjálfan mig. Ég kom alla að æfa hvað er ljósmynd, heiliðinni fræk í svörtu tómi. Það skinn ekki byrta dauðu ljósi, þótti ég ekki viti mill og rauða rósir. Sólinn kemur upp í ég. Við skorum á þig að mæta á leik í úrslitakeppninni í Dominos-deildinni. Sjáumst á vellinum. Dominos. Og við drögum andan djúpt og finnum hvernig orkan streymir líkamann. Finnum þreytuna líða úr honum og finnum hvernig æðarnar þrútna. Hjartslátturinn eykst og adrenalínið dælist upp í heilann. Þig langar ekkert meira en að lesa undir próf, spila trommur eða klifra upp á næsta hústak og spangóla eins og trylltur sléttuúlfur.
flöskur á verði einnar í 10.11 í mars. Sommersby klukkutíminn á Austur næsta laugardagskvöld. Sommersby af Krana á einungi 600 krónur frá 11 til miðnættis. Ertu með partí? Pantaðu Fabriku smáborgara á fabrikan.is. Það einfallega getur ekki klikkað. Ég elska að lifa. Hamborgarafabrikan. So true. United menn ekki enn búnir að þurrka af sér glottið eftir leikinn á Old Trafford í desember. Á Liverpool sést ekkert annað en þegjandi þörf. Tippað á Manchester United Liverpool. Lengjan gerir leikinn skemmtilegur. Í dag föstudagur og bátur dagsins á Subway skinkubátur á 549 krónur. Subway, ferskleiki okkar bragð. Aktu verðlega. Það aldrei á verðlega farið. Atlandsolía. Lykillinn að lægra verði. Þú far fermingarfötin hjá okkur. Selected, Kringlunni og Smáralind. Grillaður kótilettur. Pítan. Alltaf fersk. Það gustar ekki bara af veðrinu, heldur líka af lottobottinum. Hann stefnir í 20 útblásnar milljónir. Lottó, leikurinn okkar. Það Hamborgarafabrikan sem færir þér FM 95 blöð, medium rare með koktel á kantinum. Það held ég, elsku vinir og lífsförunautar. Þið eru að hlusta á FM 95 blöð, hér á FM 957. Það Steindi Jón, Egill Gils og Auðun Blöndal með ykkur á sem glæsilega föstudegi, 20. mars-strákar, og það var sólmyrkvi í morgun, sáu þið hann? Nei, ég misti á hann. Þið mistu á hann? Ég sá hann. Ég sá hann líka, mér fannst þetta bara að vera aðeinslegt. Var þetta spennandi? Já, veistu, ég starði í þetta. Ég bara, hefði einhver sagt mér að það væri að koma á, 60 ára fresti eða eitthvað, þá hefði ég nú, reynt að teygja mig í gleru einhvers þar. Það voru til 70.000 gleru, en þau voru uppselt bara á nokkru dögum. Þannig að ég starði í þetta og ég fekk smá stingi augun, ég veit ekki. Það er bara hann því. Glæsilegt. En það komið hér að dagskrálið sem að ég er nú alltaf nett hrættu við, einu kosturum við hann er ekki með trailer, en þetta er spurt og svarað. Hann er með trailer. Spurt og svarað trailer. Trailer það? Er hann ekki með trailer? Jú, hann er með trailer. Spurt og svarað trailerin S. Hvaða trailer er það? Hvaða trailer er það? Já, maður ekki S, það er Mr. Boy. Já, alveg rétt, það er trailer. Do you have a question? Já, hann er hérna, ég held að hann verið týndur. Hvað er aður? Do you have a problem? Do you have a question? Ég er með spurningu, inspiration, Gilsi. Come to me with your problem. I will solve it. Ég feitur og reiki, hvað er ég að gera? Send the question to the muscle man. Ég þrítugur og sköllóttur, muni dömun að líta við mér. Ask the man who is fearless. Send me the questions. Spurt og svara. Það held ég, spurt og svarað, Egill, og já, þú ert með einhverja spurningar í dag, eða ekki? Rétt, ég með 2. Það er bara hann, ég með 2. Og þetta er svona, þið eru smá langlókur, þannig að ég ætla að cut right to it. Ok. Það er bara hann. Byrjum bara, Sæll Gilsi. Þú stórkostlega mannvera. Ótrúlegi maður. Hver sendi þetta sér? Georg. Georg. Og frábæri maður, great man. Fantastic man. A man. A real man. Man. Og spurningar nefnst það. Þetta var reyndið að viðkynna. Goggi var að teygja þetta svolítið. Endaði bara að segja man. Já, bara eitt man. Ég veit ekki alveg. Man. Já, allavega hana. Hann segir, ég þarf á þinni aðstóð að halda núna. Kannski ekki beint þinni aðstóð, ykkar aðstóð. Þú ert nefnilega ekki eini meistarinn í stúdíónu, Gilsi minn, segir hann. Flippaður þessi. Einn af ykkur félögunum hefur verið að glíma við nákvæmlega sama vandamál, veit ég. Og því leita ég til hans. Þetta er ekki bara, ég verð að stoppa hans, þetta er ekki enn eina ferðina sköllóttur eða eitthvað sem er að... Nei, ég er búin ekki. Þetta var 2 spurningar sem ég valdi. Já, ok. Bara, veist, fólk með vandamál, ég er að lesa. Ég er ekki einn svona grínast núna, sko. Nei, ég er bara, ég veit ekki, ég hef ekki hugmynd á það, sko. Ég er bara að lesa. Okay. Ég eignaðist barn á síðasta ári, sem er að vera 1 árs núna fljótlega. Lífið leikuðu mig. Aldrei verið hamingjusamari. Til hamingju með það, Goggi? Já, til hamingju með Goggi minn. Ég og konan búum í 65 fermetrum í mjög kósi íbúð. Já.
Það hefur hingað til verið nóg pláss fyrir okkur, en eftir að barnið mætti á svæðið, það orðið svolítið þröngt heima. Mikið dót sem fylgir þessu börnum, miklu meirinn í bjóst við einhvern veginn. Eitthvað vesen. En ég þarf að ráðfæra með hans við Steinda og ef með spurningu fyrir hann. Hvað gerðið þú Steindi við allt klámsafnið til það búið að vera minna pláss heima á þér? Ég er í djöfus vesinni með þetta. Það er ekki séns að ég svarði þessu. Ég er eitthvað vængjaði. Fólk er farið að halda að ég er klámsafn heima hjá mér. Ég var spurður á því daginn. Veistu hvað ég fekk daginn? Ég ætla að lesa hérna SMS. Hvað gerðu þau gamlu myndið það, Steindi? Hvað gerðu Hann er að spyrja það, Goggi. Herðu, Goggi er náttúrulega ekki til. Tjúfið, þetta er meira upp. Ég fekk þetta hérna orðrétt, ég var að henda þessu undan, fletta þessu. Þetta er frá Loga Bergmann. Og það er hérna, hann skrifar hérna: ég vissi ekki að það væri svo mikið vandamál hjá þér. Myndum á að heilsa þér ekki með handabandi næst þegar ég hitti þig. Hann er að senda mig þetta út af þessum klámumræðum. Fólk vill ekki taka í hendina á mig, það er ekki hægt. Georg er svolítið djöfus vesinni með þetta að segja. Það er virkilega aðstóð Stóni að halda. Það er djöfus perust þessu Georg. Það var að eigna fatt, mikið dót sem fylgir því. Hvað gerður þau við safnið? Já, við safnið? Þetta er allt í tölvu bara núna. Er þetta allt komið í tölvun eitthvað eina? Veitu hvað, ég Goggi hérna bara með eitthvað drekka fullan af vaff og S-bólum og ypparast það. Hverju gömlu kattsblöðum. Ég er mjög ánægð með Gogga. Ég er ekki ánægð með Gogga. King Goggi, sem ég kalla hann. Það er bara hann. Ef að Goggi er að hlusta, hendur svo. En ég er með aðra, á ég henda með spurningu 2. Já. Þetta er ekki hægt eitt, sko. Já, sko. Þetta er bara ekki hægt. Ég er að lesa, þetta er alveg, þú veist þetta með slúrið. Við verðum að kötta á þetta. Þú veist slúrið þitt, Steindi, út að lesa. Ég skal taka upp hanska fyrir Steindi núna, hann er engin klámyndur. Við erum að fýblast. Sæll Gilsi Krús. Gilsi Krús? Nei, það er byrjað ekki Steindi að vera Krús. Stelandi Nick. Nei, ég stelaði. Gæina. Þetta var alltaf Krús og Cass. Hann segir hérna, ég kalla þig Gilsa Krús. Myndu þú ekki fara svo langt Steindi að segja you live to cruise? Algjörlega. Já, nákvæmlega. Já, bara hann. Ég kalla þig Gilsa Krús, þið mér þú fárlega líkur Tom Cruise. Ég sá með Tom Cruise taka vel að þrýhjóðanum í sportasunum daginn, en sem ég fattaði, þetta var ekki Tom Cruise, þetta varst þú. Það er svo ólíkir og hægt er að vera. Nei. Hann er dökkarður 1,70 og þú ert ljósarður og óýbarast. Æjæj, alla með hann. Ég þarf að ræða eitt við ykkur meistarana. Það er spurning til okkar allra sem er. Ég er í menntaskólanum í Kópavogi, gamla skólanum þínum Krús, en það er eitthvað mjög sérstakt í gangi með kennaran. Það var alltaf glaðasti og hressasti og skemmtilegasti kennarin í skólanum. Hlakkað öllum til að fara tíma til hans, en núna er hann alltaf bara með fílusaup og ég sé þetta skemmtiprófi fjall 90% af bekknum. Vanalega fjall enginn hjá þessum meistara. Hann lagði alltaf Porsche-jeppanum sínum fyrir utan skólan, labbaði inn með sólskinsbros, hvítustu tennur sem ég séð. Kennar á Porsche-jeppa? Gaf öllu nemendum high five þegar hann labbaði inn í skólan. Núna leggur hann bílnum langt frá skólanum, labbar með frá veggjum, með fílusaup, heilsar engum. Daginn rétti ég upp 100 svara spurningu og hann sagði orðrétt: Blængur, það veit allir inni, þú ert að heimskur, þú ert ekki að aldrei að svara þessa spurningu, settu hendina niður og það strax. Mjög særandi að heyra þetta. Hvað sagði Blængur? Já, hann sérst heitir greinlega Blængur. Sem er að senda spurninguna. Já, og hann segir hérna mjög særandi. Ef kennari segir við nemandan að sé það heimskur, hann er aldrei að svara spurningunni, settu hendina niður, það er mjög særandi. Það er líka bara svo skemmtileg tilhugna því að ég var með 3 blængi í mínu bekk líka þegar ég var í skóla. Hver er spurningin? Já, mjög særandi að heyra þetta. Ég veit ekki alveg hvað er í gangi. En það hefur reynd að vera að þinnast aðeins á honum hárið undanfarið. Ég var ekki að grínast á hann. Hvað? Já, ok, hann er brjálaður að því hann er á sköldlótur. Já, svo byrjar að hlæja. Ertu bara að skemmta sjálfur? Steindi mér að hættur að hlæja þessu. Ég er að hlæja. Nei, ertu að hlæja? Þú ert að reyna að kreista fram bros. Þú veist, þú ert í útvarpinu, ekki sjónvarpinu, sko. Þetta var spurt og svarað þennan föstudaginn. Það er spurning frá þessu meistara. Já, hver er hún? Það segir, hvernig fer auðvitað því að vera svona brosandi og lífsglaðar alltaf? Hvað er trikkið, hvað er Blængur? Já, hvað er trikkið? Þið verið að svara mönnum. Já, ég svaraði. Steindi kom eiginlega ekki með neitt svara. Jó, ég svaraði. Hvað gerður þú í klámsafnið þitt? Ég gerði ekkert við það. Ég á það ekki og ég átti það aldrei. Ég sagði við Gogga sem væri, ég sagði við Gogga sem ætti rosalega ákveðlega stórt klámsafn. Ég sagði hann bara,
Sagði hann ekki bara henda því? Nei, hvað sagði ég? Að færa þetta yfir í tölvufón? Bessi sagði hann ekki neitt Blængur sagði hann bara be happy. En það styttist hér í íslenskt slúður. En nú ætla ég að spila lag sem ég ætla að reyna að spila á hann. Þetta finnst mér alveg geggjalag og ég er að reyna að koma þessi spilun hérna á FM. Ég er að reyna að tala við Rikka G og Peter Velmunder. Þetta er remix af Ed Sheeran, I'm in love with a Coco. Tekka þessu. Ég vona að þið fylgir þetta líka 957, við erum í þvílíkum gír og ekki er hann að fara að minka því að það eru konin góði gestringa í stúdíóið. Annars vegar Þorkell Máni, verður velkominn. Takk að þið. Bróður okkur á Vexinu. Og Björn Bragi sem er úr FM 95 fjölskeldinu, verður velkominn. Takk. Nú ætla ég að hins vegar að láta mig hverfa því að það er komið að Getto Betur og Steindi Junior, take it away. Þakkaði kærlega fyrir Auðun Blöndal, strákar, verið velkomnir. Takk. Áður við byrjum með það, Björn Bragi, þú ert að fara að representa Árbæinn. Já. Hvað er Getto Árbæinn? Ég representa Árbæinn, ég representa Rauðhólana. Mér langar til að slæta á Bjössa stíi strax. En sko, Hraunbærinn, svo veist, af öllu landinu, sennilega mest Getto placeið í dag. Já, Árbæinn er í raun og veru að verða nýja Getto placeið. Þú veist, það er að koma, þú veist. Nýja? Já, svona, þú veist, þetta var meira svona, þú veist, það hefur alltaf verið erfitt að taka fólk alvarlega sem er í appelsínu gulu. Ég ólst upp í Álakvíslinni og það var mjög Getto. Já, þetta er mjög Getto, sko. En sko, þó það er Garðabærinn. Já. Og það er svona, við getum kannski orðað þannig, það er svolítið svona Beverly Hills Íslands. Já, svolítið, sko. Þú er svona eins og Ósi barn. Er ekki Arnarnesið þess að Beverly Hills? Já. Jú, svolítið svona. Við vorum með að tala um það, sko, að sko, einu maðurinn sem býr á Arnarnesinu er náttúrulega Öddi. Já. Og hérna í Beverly Hills, þannig að Öddi er svolítið nútíma Dylan McKay. Já, það er mikið til í, en Öddi er búin að vera óstöðvandi í þessari keppni og við þurftum í rauninni, sko, að bara taka hann úr henni. Strákar, eru þið klárir? Já, við erum klárir. Alveg bara eins og þú spurður okkur fyrir 5 mínútur. Ég ætla rétt að fara yfir leikreglur, en það er allt út í tómum Bavaria bjórflöskum inn í stúdíónu og þið tegið ykkur í flösku. Má ég drekka úr þessari? Hún er opin. Já, þú mátt alveg taka restar úr henni og þú tegið í tóma flösku leið og heldur og sért með svarið og þá færðu svaréttin og þú þarft að brjóta hann á borðinu. Ok. Máni, þú mátt prófa núna einu flösku. Virkilega vel gert, flott Máni. Keppendur klárir, þetta eru 11 spurningar, það er mjög Getto að tala, einhvern veginn fekk ég þá út og við skulum hefja Getto Betur. Fyrsta spurning, hvaða 3 hluti þarftu til að búa til tútubissu? Máni. Já, herðu, þú þarft hérna, sko, gúmmihanska. Það er rétt. Þú vart límband. Hárrétt. Og síðan þarftu svona hvítt rör hérna. Það er hárrétt, þetta er komið, þetta er komið, vel gert. Þú hefði getað fengið líka rétt svar, hefður þú tekið, sko, kókflösku, eða einhvers konar flösku. 1-0, Garðabærinn er að leiða þetta augnablikkin. Bjössi, þú þarft að vera töluvert að hraða. Já, ég er svo hægfara. Önnur spurning, hún hljómar svona. Þú ferði yfirheyslu hjá lögreglunni. Þú krossleggur vísifingur og löngutöng og hvað kallast það merki? Björn Bragi. Ligarmerki. Það er hárrétt. Já, ég bara, þú veist, náttúrulega við í Garðabænum erum ekki með neina líu og ljúum aldrei neinu og það er svona, vissi ég ekki eins og hvað merkið þetta er, þetta er svona. Það er 1-1, Bjössi kom sterkur inn, Árbærinn var að jafna, það er 1-1, þriðja spurning, hvað kostar pizza á Megaviku? Máni. Hún kostar 1399. Það er hárrétt. Er það 99? Er ekki 1390? Ég verða að viðurkenna það. Það er 1399. Það er 1390? Nei, maður fara 1 krónu tilbaka. I challenge that decision. Strákar, við ringjum í Bubba Mortens og fáum þetta rétt. Ég er eiginlega vissum með þessi 1390. Bubbi. Blessaði Bubbi, Steindi hérna, hvað kostar pizza á Megaviku? 1390. Já! Takk fyrir Bubbi. Það er 1390. Það sjáu þið maður. Björn Bragi, þú varst með 1390. Já, ég er ekki að panta svona mat. Ég er meira í því að við erum meira að borða úti hérna í Garðabænum. Þetta er vinsælt í Árbænum pítur. Það er 2-1 fyrir Árbænum. Það er nóg af stigum eftir í potturum. Fjórða spurning, þú skríður út á kaffi strætó í Mjóddinni með 52 ára gamalli konu upp á arminn. Þið komið heim saman og þú ert að fara að vera lucky. Ég spyr, hvaða tegundasmokk ertu með í veskinu? A. Durex Performance. B. Billy Boy Extra Thin. C. Trojan Ultra Ribbed með gati. Björn Bragi. Billy Boy. Það er hárrétt. Það er hárrétt.
Alltaf Billy Boy. Máni, Já, ég hvað er langt síðan þú tókst einu Billy Boy á limina þig? Já, sko, ég náttúrulega Verða sneggra að grípa í flösku. Já, við erum náttúrulega í Garðabænum. Við erum ekki að sofa hjá konu sem eru líklega til að vera með kynnsjúkdóma. Það er meira svona eitthvað í Árbænum. Herru, það er 3-1 Árbæ. Við höldum áfram 5. spurning. 2 vikur setna færu sviða við þvaglát og panikar. Þú spyrst fyrir og kemst að því að 50 konan er búin að vera dálítið lauslátt undanfarið og hefur smitað að klamydíu. Á hvaða sýklalyf ferð á? Má hringi í vin? Ég ætla að segja já. Þetta er... Máni, þú voru að minna að brjóta flösku? Já, brjóta flösku. Ég ætla að segja enginn. Þetta er náttúrulega eitthvað, þetta er gildurspurning. Ég veist ekki betur en að Björn Bragi hefur verið að nota smokka á hann og þess að 52 ára gamla konu í síðustu spurning. Já, þetta eru útistúningar. Þú farið hérna kynnsjúkdóm. Hann var náttúrulega útrunninn, Billy Boy, fekk kynnsjúkdóm. Bjössi, afsakið. Má hringja í vin? Nei, alls ekki. Mér langar að báðir hringi Egil Einarsson. Strákar, það er passa á báða. Já, það er, já. Nei, ég ætla að við segjum eitthvað sýklalyf. Citromax. Það er hár rétt, Máni. Já, það var laglegt. Það er 3-2. Yes. Hefur þurft að taka inn Citromax, Máni? Nei, ég hef einmitt ekki lent í þessu. En ónefndur... Það er mjög gott. Ónefndur aðdáðandi úr Sal. Blöndal, ykkur einlega nákvæmlega. Sjálfs er hendin hotlu, strákar. 7. spurning. Hvort er meira ghetto að borða gulan snjó eða rauðan snjó? Björn Bragi. Rauðan. Það er hár rétt. Það er hár rétt. Já. Það var blæðan, sko. Já, það er 4-2. Ég meina, þú veist, það er alltaf að borða gulan snjó, kannski ykkur flippið og svo leiðis, en þú lætur rauðan snjó að vera. 7. spurning. Hvað af eftirtöldnu er mest ghetto að gera þegar þú ert að búlja einhvern? A. Taka solid hælkrók. B. Mata viðkomandi með nefasamlókun. C. Gefa einhverjum Rudolf. Rudolf, allan daginn. Ég var að bíða eftir að segja Rudolf. Það er hár rétt. Það er hár rétt. Það er sko, ég veit ekki eins og hvað Rudolf er. Það er 5-2. Hvað meinur? Það er einhver nefi, það er að vera svona glóandi. Rudolf freyndýrið. Máni, þú kreistir fremst. Hvað er þetta? Máni, þú kreistir fremst á nefbrotunum. Er þetta eitthvað leikskólabúl? Já, og lætur háraðarna springa og þá verður svona eins og Rudolf í framann. Ég ætla að taka shoutout á Krill og Bjarna í matsalunum í Árbæðaskóla fyrir góða Rudolf. 8. spurning, hún hljóma svona. Hvað kostar stök sígaretta í James Bond? Stök sígaretta í James Bond. Ég myndi Máni? Já, ég myndi segja að hún kosti 100 kall. 150 kall. 100 kall. Hvað ætlar að segja? Hvort er það? 100 kall. Það er hárið! Það er 5-3. Þetta var velgert. Síðast þegar ég kefti staka sígarettu, það var það í draumnum síðustu öld. Sami eigandi. Já, einmitt, ég veit það. Og þá kostar hún 50 kall. Það hefur verið cirka 2-fold skilur verðbólku. Já, þetta er búið að hækka. Þetta pakki sem komin upp í einhverja 1250 krónur. Þá er það 9. spurning. Hver af þessum mönnum er mest ghetto? Og hlusti nú mjög vel, því það eru 4 valmöguleikar í boði. Sá sem er fyrstur að brjóta flöskuna, hann fær svarréttin og hlusti mjög vel. A. Kalli Bjarni. B. Trúbáturinn Jójó. C. Krummi í mínus. D. Seth Sharp. Bjössi, hver af þessum er mest ghetto? Kalli Bjarni. Það er hár rétt. Þetta er náttúrulega bara bull. Það er hár rétt. Hvernig farið þetta út? Kalli Bjarni mest ghetto á Íslandi. Það er kóngurinn. Það var tekin í leifstu með 2 kíló. Já, en sko, þú veist, menn verð ekki... Hvað hefur Seth Sharp gert? Já, sko, Seth Sharp, sko, ég þekki náttúrulega krummaði... Ekki koma verður passaði núna. Þú getur verið reysið. Hvað ætlar að segja Seth Sharp ángrís? Sko, en ég náttúrulega, þú veist, það er ekki nóg mikið ghetto að vera bustar í tortinu. Þú veist, ég þekki krummaði mínu, sko. Já, hann fer alltaf í fólk heldur að versta þessi krummi í mínu sem hefur gert til að sparkið ykkur á löggu, þá er það miskið. Þannig að þetta svar er náttúrulega bara eitthvað það. Erum við ekki að tala um Kalli Bjarni eða gæðin í jakkan? Jú. Sem tók þátt í Ísland gott talent. Hann faldi allt efnið í jakkanum. Þessi spurning kemur bara. Máni, þú getur komist út úr sem er smáverðingu. Þá er það 10. spurning. Hvað er mest ghetto og eftirtölu að gera á sunnudags morgni? A. Að kveika sér í rettu í ristavél. B. Vera þrítur og vakna í foreldrahúsum. C. Ná hámarkin á almenningsklósti. Máni. Ég segi að það sé A. Segast fyrsta. Allan dag B. Þú segir B. Þrítur í foreldrahúsum. Máni, þú segir að kveika sér rettu í ristavél. Með ristavél segi ég og þrítur í foreldrahúsum. Akkur er hvorið sé að ná hámarkin á almenningsvalni? Við þurfum ekki að fara í það, það er ógslegt. Rétt svar er að sjálfsögðu Máni, það er A. Já, hlaut eitthvað. Búa hjá Björn í alveg, búa í foreldrahúsi 30. Það er mjög ghetto. Stokkar, hvað? Staðan er núna 6-4. Og
það er 11. spurning, það er bónusspurning. Máni, þú getur nú tekið þetta og farið út þessu með smáverðingu. Herðu, það er 11. spurning, það eru 2 stig í boði fyrir 11. spurningu að því að við erum í stöði í dag, Máni. Þú gætir jafnað þetta og við slum að byrja á þér, hvað ertu með í vösunum? Og ég spyr alltaf að þessu í lokin. Já, ég er með... Og tæmdu úr vösum. Og það er bannað að svindla. Hann er með keðju. Hvað ertu með veski fast í keðju? Já, ég er með það sko... Hvað? Hvað er þetta? Ég er með... Rættur með einhver rænið þig? Hvað er þetta með keðju? Já, bara ég er oft að keyra í gegnum Árbæinn, það er að vest þá. Bjössi, hann er með Ég er með síman og keðju. Þú átti ekki breyk, hvað ert þú með? Þú ert með dúkarnífi í þínu. Hvernig ætlar að koma? Þú með sólgleru, virðast nú að vera dýr, það er ekki jákvæmt fyrir umslag. Og hvað ertu með hérna, einhverja seðla? Hann er með seðla í umslag, það lítur nú... Seðlar eru samt gettó. Ok, hvað ertu að taka þetta upp? Ég held að þetta sé bara... 300 skall í seðlum. Ég held ég verið að játa Þú ert svo 300 skall í seðlum. Hvað er að gerast í þessu stúdíu? Wow. Ég verði samt að vera hreinskilinn, Bjössi. Það er ekki, þú veist, það er allt í lagi að þú verður með krumpaðan Jón Sigurðsson í vasanum. Þá hefur geta verið í góðri baráttu við hérna keðjunni sem er föstu veskjans Mána. En þú veist, 300 skall í seðlum, það er ekkert getto við það. Ég verði satt ekki átta með sína. Maður sem dregur upp 300 krónur hérna, það er getto. Sko, þú ert eitthvað að miskila þetta getto. Ég veit ekki, sko, Dóri DNA er einu getto og Moselsveit. Herðu, þetta var getto betur, Björn Bragi, Máni. Það var jafntefli í það. Nei, byrju, hæ? Það var 6-6. Hvers konar fíblagangur er þetta? Það var 6-6. Þetta er þáttur og FM 950 við ykkur fokkin Árbær á móti Garðabæ. Það er jafntefli, Máni, Þorkell Máni og Björn Bragi, takk fyrir að koma. Borðar ekki kjöt? Þá eru við með gómsæta grænmetisböku fyrir þig. Safran. Hæ, Drauti, ef að þú hefur áhuga að kíkja á beinar útsendingar á Ísland Gott Talent og vera með okkur í salnum, smeltu þá endilega inn á miði.is og tjekka það okkur. Þetta eiginlega kallast að skjóta sig í fótinn. Ég vil bara fá okkur áfram og heyra meira. Ég skemmti mig konunglega, takk fyrir. Sjáumst á sunnudaginn. iPad Air 2, léttir þér lífið. Epli, Laugavegi 182 og Smáralind. Aktu taktu. Nú höfum við opnað nýjan og stórglæsilega veitingasal við Skúlagötuna. Komdu og njóttu í þægilegu umhverfi. Viðskiptavinir athugið. Varað ef við lausagöngu bragðarefs í stórverslunum og fólki ráðlagt að hafa vara á nálægt háskaeggjum. Nissa, háskaegg. Salat hefur aldrei verið svona gott. Lokal Borgatúni, lokal Smáralind. Mikið rétt, Rihanna, Paul McCartney og Kanye West þarna í Fantagýr, flott lag. Og já, við erum líka í Fantagýr hérna drenginir. Verðum hér til 6 í dag og já, hér framundan er kortmyndur frekar og Egill er búin að trúða inn stöðlæðin í fyrsta sinni hálft ár. Það er bara tísað. Það er svakalegt. Þannig að fólk má fara að ná sér skítkaldan. Já, ég er persónulega ekkert spenntur fyrir því, en það verður hins vegar spilað hér á eftir. En ég er hins vegar spenntur fyrir íslenska slúðrunu því að það er komið að því. Steindi Junior, það er búið að vera í smá pásu hér. Já, það er hárrétt. En eins og ég segi, það er búið að rigna inn tölvupóstum. Og búið að vera mikið að gerast og svona, já, þekktir Íslendingar eru búinir að vera með allt lóðrétt niður sig. Það má vera að skýta. Það er leiðilegt að vera. Það er svolítið svoleiðis. Og já, á ég ekki bara að byrja, er þið til í slúður? Sko, ég ætla bara að segja fyrirfram, ef þú ert með slúður Austur og Kamar gæinana, þá er ég ætla að koma þann, ég er í tím Austur, ég er tím Kolb. Já, með Austur. Nei, það er ekkert það. Það er líka bara, það er líka svolítið átir, það vita það allir. Við erum alltaf í tím Kolb. Já, það þekki allir, við erum allir í tím Kolb, það fara ekki að spyrja því. Hvort ertu meira í tím Kolb eða tím Heiðar Ösmann? Tím Kolb eða tím Heiðar Ösmann. Nei, þú mátt ekki spyrja svona. Ekki stilla hún svona byrð veg. Nei, það er svolítið ljótt. Hvort ertu meira tím Kolb eða tím Heiðar Ösmann? Ég ætla að snúa bakið á báða og ég er frekar í tím, hérna, hvað heitir kallinn sem er að kæra hann? Kamar? Já, ég er í tím Kamar. Heitir gaurinn Kamar? Já, Kamran, ég kalla hann Kamar. Ok, það er íslensklúður. Heitir hann Kamar? Nei, hann heitir eitt Kamar. Akkur erum við ekki til þess að ringi hann? Er þetta ekki einhver Íran eða eitthvað? En akkur ringjum við ekki hann? Í næsta þætti? Í Kamar? Af því að við erum bara með hann í símaskamni hjá okkur. Nei, við getum bara reynd að finna númerið hans. Búa svo fáir hann í Íran. Bara Kamar. Hvað er að þetta maður? Hvað er að hendur mér í slúður?
Myndi drepa það að fá það bara eina smellu og pancake Have a smoke and a pancake Herðu, það komið að slúri og já, fyrstimóli og það nú svona góð vinu þáttarins og virkilega skemmtilegu strákur og leiðilegt að fá mólumann. Ég verði ekki. Hver er þetta? Það er leiðilegt að fá mólumann. Það er Frikki Dór. Frikki Dór, toppmaður. Ég er mikill Frikki Dór maður. Ég líka. Góð vinnu þáttarins. Ég er tím Frikki Dór, alltaf. Ég líka. En það er búið að vera vesen á honum. Og það er svona, nei, ég segi það nú ekki, ég tekur tilbaka. Það er ekki búið að vera vesen á honum. Það er búið að vera svona, það er sko, fjölskyldan hefur smá áhyggjur á honum. Við getum á það svoleiðis. Já, svolítið. Þannig að nú styttist í páska. Já. Er hann páskabarn? Hann er mikið páskabarn. Hann finnst ekkert skemmtilegra en fyrsta helgin í apríl. Svona þegar páskarnir fara að læðast inn sko. Hann elskar páskana og það er svona hefð í fjölskyldunars Frikka hjá henni að vera með svona stórt fjölskyldu matabóð. Það mæta allir þessi helstu sko. Það er þið vitið, það er frændinn og frænkan og þetta er stórt bóð sko. Við erum að tala kannski alveg 30-40 mann sko. Og fjölskyldan? Já, bara stór fjölskyldan og þau eru alltaf svolítið svona tens yfir þessu núna því að það hefur alltaf verið svona vesen yfir matnum að því að sko Frikki hefur alltaf hendi í svona atriði hann alltaf svona tekið upp á að svona, þú veist, hann fer á kreik sko. Hvað er atrið það? Og það hefur alltaf þótt mér dónalegt atriðina, hann er með svolítið svartan húmor sko, hann og eitt frændans eru svolítið svona saman í þessu, svona hlæja þessu sko, en það er engin annar að fíla þetta og þetta konan hans til dæmis, þetta fyrir töður á henni. Hvað er dæmi? Og núna sko, nú er allir tensa þegar núna fyrir að líða páskum, en núna síðast, þá sko, já, þá var það mjög dónalegt og þau eru hérna, ég fekk hérna post núna hérna. Frá konan hans? Nei, ekki frá konans, en frá frændans. Og hérna, hann er alltaf svona, hann sko, eins og seinast, þá fór hann sem sagt sko, alltaf svona stutt í glensi sko, þið þekki Frikka, hann fór á kreik. Hann er flippaður. Hann er flippaður og þá tekur hann sko svona páskaegg með 4 og fer með það svona afsíðis, fer með það inn á baðherbyggi og tæmir það, tekur allt nammið úr því og allt nema málsattin. Og svo kemur hann svona fram með það og svona, þú veist, það er fullt af krökkum að það náttúrulega og fullt af fólki og fer alltaf upp á borðið, mataborðið og þá er hann sko búinn að girða niður sig. Ég vissi að það var að góða eitthvað svona sko. Og búinn að setja sko, það er alltaf svona hérna að gata á páskaeggjunum, svona sem hún tekur svona þykkan súkkulaðibita úr til að ná í nammið. Það var allir haldið á páskaeggi sko. Já, ég segi það sko. Og hann er búinn að setja hérna félagann inn í eggið og heldur svona, hann er svona, þú veist, allir svona, hann er svona létt yfir honum sko. Svo lesa málsáttun alltaf. Hann hefur búin að taka þetta nokkur ári röðana. Hann tekur alltaf að lesa alltaf málsáttin svona, eru þið ekki að fatta þetta? Þetta er fullt hús matar, segir hann. Þetta er fullt hús matar og svo hristir hann sig svona mjadmyndar. Þetta er fullt, þá er ekki alveg sko, það fer ekki neitt, það haggast ekki, það er fast á honum. Það er læsta slúð. Og það er svona með það. Og svo hefur alltaf verið svona hefð að leifa fólkinu að brjóta af því. Brjóta ekki af því. Þetta er kjaftaði, kærlega þetta, og þau eru mjög tens yfir núna páskonum og svona tens yfir uppátækjum hans. Við þurftum að hlera hann eftir páskan. Já. Ég get alveg loðið því að hann er ekkert að setja félagann inn í páskaegg sko. Næsta slúður. Næsta slúður, það er með hundleiðilega fréttir. Hundleiðilega fréttir. Það er ekki gott. En það er að félag okkar allra, að Siggi Hlöð. Það er með leiðenda fréttir að Hlöðum. Og hvað er að gerast? Hann var núna stattur í Kaupmannahöfn daginn og hann ældi sér eðnist. Það er bara hann. Jú, og það var ekki svoleiðis. Þetta var sár í sár. Siggi Hlöð kom með HVF. Það var maður sem hann kannast vel við. Nemi sem er að læra kristin fræði og hann er með henni og er með sár á hendinni eða eitthvað. Frikki Dór er ekki með páskaegga á félaganum og ekkert að Sigga Hlöð. Þetta var svona sár í sár, fattur þú? Já, einmitt, hættu þessu. Vesen á honum. Ég þóriðlega ekki að byrja þriðja bita. Nei, það er bara mjög minnust. Það er senstu bitnir, bara kallmenn í dag. En það hef ég nú alltaf sagt að stelpunnar eru nú, það eru bara... Íslensk kvennfólk kann sig bara. Kann sig, það kunna sig. Kallmenn eru náttúrulega allt niður sig og svínin sem við erum. Þetta er bara, ég byrja að svitna hérna, ég er að fara að svara á tölvupóstum. Nei sko, Jón Gunnar Gerdal, hann er nonni Tattoo, hann er nú góðvinni þáttur. Já, þessan á honum. Já, ekkert alvarlegt sko, hann var svona, hann var ásátti hjá viðburðarfyrirtækina, Íslandi. Ísland? Já, Ísland.
Viðbörð var ásátið á þeim. Hann bara einn með það. Kalla þetta plöggfyrirtæki. Plögg, já. Hann er bara einn. Já, ég meina kannski með skjólstæðingum. Nei, hann var bara einn. Já, ok. Hann var bara fjall. Hann var bara að halda ásátið fyrir sjálfan sig. Já, bara strákar ekki vera að spyrja mig að þessu. Hann var bara einn á ásatíðinni. Hann er bara vinnur ekki hjá honum. Hann var bara að fá sér. Vel. Hann fekk sér mjög vel, alveg hrikalega. Dældi í sig, alveg hrikalega. Þetta er símtal. Já, en hann var hérna styrtandi í sig og ekki, bara allt í góðu með það. Hann var ekki frásögu færandi. Hann var einn á ásatíð á Íslandi. Já, en daginn eftir þá er hann svona að vakna, hann er ykkar og þunnur og svona með svona þingur ekkur yfir honum allum. Og þá fer hann og hendir sér á vegamót og þar fær hann sér bara, það tengir hann, byrjar hann að tengja strax. Beint í tengingu? Já, beint í tengingu. Nýbakaði faðir? Já, og fær sér ólíklegt. Já, fyrir beint í klassík á barnum og fær sér svona ópalstaup sem hann er bara svona að dreipa á, svona með bjórnum. Það er morgunin? Já, bara svona morgunin, áður en að borða þig. Það er grjótart að byrja á ópalstaup. Dór hættulegt. Algjörlega. Svo fer hann upp í Kringlu og það er áfram, hann er náttúrulega bara, þú veist, hann er komin á, þú veist, partilestinni farin á staðfatti, hann er að tengja þarna og það er svona, tekja daga ásatíð hjá Ísland. Það er komin í gýrin. Hann er komin í gýrin, já. Ég dæmi ekki góða tengingu eftir ásatíð. Alls ekki. Var ekki lögadagur þegar hann fór í Kringluna? Ég held reyndar að það hefur sunnudagur. Ok. Það er svona aðeins verið. Á dæmi pínu en samt. Já, og sérstaklega ekkert gott þannig að við keyrt þangað ekki, sko. Vonandi tók það. Ekki fara steindi hættu. Það tók leigubíl. Ég hugsa það. Það stendur ekki einu sinni. Þetta er bara eitthvað sem ég er bara að búa til hérna. En ég ætla að halda áfram að lesa mailið mitt sem við. En það var sem sagt, já, hann er komin í Kringluna þarna og það var allt í rugli þannig alltaf sjálfsög. Búið með klassik ópal. Algjörlega, og komin aftur í gírinn, þannig alltaf lítið til svona daginn eftir og hann fer beint á Joe & the Juice. Fær sér að Lemon Boy? Já. Ok, það er mjög skritið. Það sést að þetta fær mér strax til að hugsa að þetta er kjaftaði. Nei, þetta er rannsóknarvinna, hann var bara að testa þetta. Okay. Og hann fer hérna og borðar og pantar sér spicy tuna. Og þá svo byrjar hann bara strax, hann er fullt af fólki, hann byrjar strax með svona, hann svona hrækir þessu svona út úr sér og allir starfsfólki er svona, hvað er hann að gera þetta? Bara, bara það er að kalla þetta spicy tuna. Ég myndi nú frekar að segja að þetta væri no-tuna, segir hann. Þetta er no-tuna, það var hann að kvarta að væri svo lítið að tuna á þessu. Og svona, er svona alltaf hann er löngu búinn að hrækja út úr sig, hann er ennþá svona hrækjandi á gólfið í Kringlunni. Fólk er alltaf labbandi frammi og hann er alltaf búinn að tengja og þetta er vesen á hann. Þetta er lögilegt. Það er vinnleitt á hann út á ópalinu og svona. Og hann er svona hrækjandi út úr sér og ég á Lemon, sko, það byrjar að taka það. Ég á Lemon, sko. Þú veist, það er samlokustæður, ég veit alveg hvað það er að vera á þessu. Og hérna, er að tala um þetta sé no-tuna alltaf no-tuna. Og svo byrjar hann að taka svona á starfsfólki fyrir svona alveg óniða, svona horfir, svona ögrandi, fyrir hinum með við afgreiðsluborði. Og byrjar að taka hérna og byrjar að segja, já sæll, já fínt, já sæll, já ég á hann að frasa sann, ég á hann að frasa. Ég er frasakóngurinn. Byrjar að vera eitthvað svona að fara úr einu í annað, fara að vera svona mjög erfiður og það enda með því að honum er bara að vísa út af það er bara hann er nú að fá sem er neitt og óbáðsleik hann er bara hvaða kjaftað er það? Hann er búin að hrækja hann á gólfin og ég held hann ekki, ok, nú verður það að segja hann er bara með vesir að úti ég nenni ekki að fara að taka sér, ég þarf alltaf að svara fyrir þetta nennu að segja núna á hlustum, þetta er allt búið til af þér hann fær þetta seint eða ekki? Nei, hann færi þetta ekki ég hef oft sagt það þig, ég vildi geti sagt það og ég vil ekki að þú setja svara inn í póstum en ég fæ þetta sent. Ég get alveg lofa því að Jón Gunnar Geirdal var ekkert að tengja og hendi sér á Joe & the Juice og var að hrækja á sér samloku og segja ég á Lemon. Hann náði alveg til að gera eitthvað svo leiðis. Akkur ekki. Akkur heldur þetta var eins og ég fæ þetta bara sent. Íslensk ég finnst alltaf afsökunar ef þetta er vitleysa sko. Þá finnst ég innilega afsökunar. Og ég minni fólk á að þetta er dagskráluna Steinar Junior og hann ber alla ábyrgð. Við erum allir saman í þessum ég sé tölvupóstana, ég er hliðin á smástund er það hvort myndur frekar og stuðlag. Við erum allir saman, við tökum allir ábyrgð þessu saman. Fyrst ætlum við hins vegar í auglýsingar og jafna okkur eftir þetta rugl. Það er engin bræla á lottómiðunum helgina. Potturinn stefnir í 20 kvassar og löðrandi milljónir. Lottó, leikurinn okkar. Mars tilboðin í 10.11 eru marrandi mögnuð. Karamell Mars á 99 krónur. Aquel Vitamin Watt á 279 krónur. Lean Body Shake á 399 krónur. Sportlunch á 199 krónur. Og kleinurringur á 99 krónur. 10.11, fljótlegt og þægilegt. LKL salatið okkar gæti bjargað heiminum. Steikt grænmeti, kjúklingur, guacamole. Borðaðu holl í hádeginu. Serrano, fresh,
Happy Max. Hér kemur tilkynning frá súkkulaðinu á höfuðborgarsvæðinu. Miklir súkkulaðiskaflar í stórverslunum og það því aðeins færar vel útbúnum innkaupakerrum. Nissa, Háskaegg. Hann tortímdi bæði Predator og T-1000. Þorir þú á móti The Governor. American Style. Kringlukast 50 til mánudags. Nýjar og spennandi vörur á 20-50% afslætti. Nýtt kostatímabil. Kringlan af öllu hjarta. Ilmurinn úr eldhúsi sjávargrillsins einstakur. Komdu og leyfðu okkur að stjana við þig og þína. Sjávargrillið, Skólavörðustíg 14. Getur ekki ákveðið hvort langi í borgarferðið á Sólarströnd? Fyrir 320 krónur og með smá heppni getur látið útbúa fyrir því Engaströnd. Í París. Eurojackpot. Föstu dagur til fjár. Ferðu í fermingaveislu í ár? Gjafakort Kringlunar frábær gjöf sem hentar öllum. Kringlan af öllu hjarta. Nákvæmlega. Allir í feeling. Það að koma helgi. Já. Allir í stuði vonandi sem að hlusta. Fólk byrjaði prófum eða? Við erum það þekkjum það ekkert. Nei, við erum að ná fólki rétt fyrir prófatrafík. Rétt fyrir próf, ok. En vonandi bara allir í stemmingu. En það komið að dagskalið sem alltaf á þessum tíma og heitir Hvort myndirðu frekar. Þá spyr ég drengina hvort þeim myndir frekar gera hitt eða þetta og ég með skemmtilegt í dag. Af því að alla spurningarnar tengjast íslenskum selebum. Wow. Já, þú með þema. Ég er með þema í dag sem þekktir Íslendingar. Virkilega skemmtilegt, en talandi prófistakar, ég var eiginlega til að gera allt annað en að fara að taka próf núna. Já. Ég ætla bara að vera hreinskilinn með. Ég vorkenni fólki sem að fara að taka próf. Við höfum verið nokkuð lausið við það félagarnir. Já. En það komið að hvort myndirðu frekar og þið tilbúinir drengir? Já, við erum klárir. Eða svona eins klár og hægt að vera. Þá kemur fyrsta spurning. Ef þið mætti velja, hvort myndirðu frekar vilja syngja eins og Sverrir Bergmann eða líta út eins og Björn Hlynur? Vá. Þetta Egill, þú lítur að fá bara hausverk núna að hugsa um þetta. Þetta erfiðasta spurning sem fengi held ég. Egill, náttúrulega Björn Hlynur var á top 5 hjá honum á sínum tíma. Já. Á íslenskum. Björn Hlynur allt ofmyndarlegur, þá skulle það Hvernig var þetta aftur? Sko, Öyti, þú hefur eitthvað hittar, þú hittar eitthvað, hann var hann þunnur. Já, þegar hann var að lappa í hörpunni. Já, hvað var það? Ég gleymi þess aldrei. Nei, hann var bara... Hann kom hann, ég stóð uppi, þetta var á Eddunni. Ég stóð uppi og hann kemur lappandi í svona svörtum gallabuxum, svörtum leiðjakka með eitthvað svona reipan sólgleru, hárið allt úfið, ekki greittur. Ég spyr hann bara, kemur hann að lappandi með svo biljarnáti, ég bara, hvernig er þetta gamli? Ég nú bara degju þingu, sko. Það svo $1 million. Já, bara eins og $1 million. Hann leit út eins og hann væri að koma úr ljósmyndatöku. Já, sko, ég bara eins og egg með bauga þegar ég þunnu, sko. Já. Bara ógæstlegur. Hann var bara eins og $1 million. Það bara með þetta. Eins og rollon. Nota rollon, þú þunnur. Já, við bjóður. En sko, eitt sem ég að velta fyrir mér. Já. En svo líka að syngja svo Svessi. Hann kann að syngja. Ef ég fær röddina á Svess, held ég mínu andliti og allt, ég fæ ekki skallan hans eða eitthvað þannig. Hættu, segir ég bara spurja. Ángríns, ert að byrja, ég kasta pennanum Nei, hann bara spáði hvort að fái Nei, fæ ég bara röddina. Þú fær bara röddina. Að syngja eins og Svessi eða lúkka eins og Björn Hlynur. En þarf það að vera með donut eins og Svessi, hann átt með svona skeggi í donut. Syngja eins og hann. En málið ef ég væri hestljótur, ég above average myndalur. Ef ég væri hestljótur. Ég væri til, ég með langar svolítið að... Ef ég væri hestljótur og myndi taka alltaf andlitið og bytið þig. Sko, mér langar svolítið að heyra þetta. Á skalum 1 upp í 10, hvar setur þið? Hvað rankar þið sjálf þig? Hvað kallar þið? 7, 8? Ég er 8,2. 8,2? Færðu yfir 8 þínu mati? Ertu rúmlega 8? Máttu vera rúmlega 8 eigin mati? Það er bara ógeðslegt. Er það? Ég er bara raunsær. Það er ekkert ástæðalaust að koma Jegill, sko. Ef ég væri hestljótur, alltaf Björn Hlynur, en ég er above average myndalur. Ég myndi segja ég var röddina á Svestard. Það var ég the whole package. Veistu það, ég fæ svona óþægindar. Mér langar ekki að vera þetta inni. Eftir þetta. Þegar ég held og getur mig toppað í viðdóm. Veistu hvað voru margir hlustendur að slökkva á okkur núna? Veistu hvað voru margir sem tóku núna? Ég er ekki að lína, mér leið illa og skiptum stöð. Þetta var viðbjörn. Egil meina, hann verði the whole package ef hann getur sungið eins og Sverrir Bergmann. Vá. Hann er 8,2 að sínum að Hvað setur þú þig sjálfan ef þú átt að ranka þig, Steindi? Hvað myndir ranka þig? Ég veit ekki, 3,7. Þú
gefið 3,7. Já, svona, sko Þú nærði ekki fjarka þínu. Nei, jú, ég veist það, ég held að ég myndi henda mér upp í 5,2 þegar ég vaknaði með sætuna. Ég sko, stundu vaknaði með sætuna, þá líti ég í speil og svona, heyrðu, vistu það, helvítarstu myndalur í dag, það er bara svolítið. Ég þarf helst að fara bara út og reyna að hitta fólk. 3,7 þú ert ekki í stuði. Þið er með allt niður mig, þá geti ég trúið því. Ok, herru, þú tekur hvað, röddina Svessa? Ég held ég verð að taka röddina Svessa. Þannig að verði the whole package. Steinteik, hvað tekur þú? Ég, sko Bjöllinur, hrikalega myndalögum maður. Hell of a man. En ég ætla að vera sammála, ég ætla að taka röddina Svessa. Ég held að væri bara svo gaman að geta sungið svona, að geta að fara svona hátt upp og geta, ég held að það sé bara geðvikt. Enda hendur við Svessa alltaf á mækinn allt sem við höfum. Ætla að sé ekki eitt besti söngar landsins, svona ekki að því að við erum félagar hans. Jó, hann það sveimið þá. Næsta spurning, bústaðaferð, 1 vika, hvort myndið fara með Sigga Hlö eða Ívar Guðmunds? Tveir stuðboltar. Ég held að Siggi Hlö geti verið svolítið mikið eina helgi. Þetta var vika? Já. Ég held að geti verið helviti mikið. Þjóðast helgi. Höfum þetta helgi. Eina helgi bústað. Það fengið sér á föstudegi. Menn hendaði tengingu í pottinum. Allir í stuði. Já. Og sunnudagurinn er svona þögulferð heim. Siggi er náttúrulega rosalega mikið partikall, sko. Ég er gaman að því. Ég hef alltaf gaman að mönnum sem lifta sér upp og þóra að vera skrýtnum jökkum, sko. Ívar Guðmunds hattar nú ekkert að lifta sér upp heldur, sko. Nei, Ívar Guðmunds, þá er ég ekki að tala um uppbyggingar. Ég bara þekk ekki Ívar Guðmunds þegar maður segir mig einn bara Red Bull í vodka, sko. Rólega. Sko málið líka með Ívar Guðmunds að hann er alltaf feskur. Hann getur verið Hann gengur út á lífið, hann er mættur í ræktina klukkan 7 morgun. Já, eða Bláfjöll eða eitthvað. Ég ætla að gíska það að Ívar Guðmunds að hann muni lifa, hann verður svona 119 ára. Hann er svona típa, hann er svo típa. Hann gefst bara ekki upp. Nei. Sko, hann neitar að deyja. Ég ætla að hendi í þetta er rosalega erfitt. Þetta eru báðu svo miklu, þetta eru náttúrulega topp náungar. En ég veit það ekki, Siggi náttúrulega nýkomið yðni, það er verið. Ég ætla að henda bara á þetta er rosalega, svara þú fyrst. Já, ég er bara hugsað á, ef ég var með Sigga Hlö getum við talað um United, hann er grjótar United maður, hann er mjög skemmtilegur, en hann myndi alltaf vera að rétta með einhverja Apollo-lakkisreimar og okkur kjátaði. Maður að gera upp á Ég er í aðhaldi og ég veit ef Ævar Mundsson er með mér, þá væri hann bara með nautalundina á grillinu og hann myndi kallaði mig, gott er þetta er klart, hann myndi græja allt, þetta er ekki vesen. Betur á grillinu? Ævar Mundsson er betur. Þetta er góða punktur Agli. Ég held að Ívar Guðmunds. Ætti að þú hata lakkrís? Nei, ég elska lakkrís. Ég væri til í að fá bara fyllta reimar núna. En ég held að, sko, Ívar Guðmunds, ég held að hann sé bara svona, hann sjáu svo mikið um hann. Ég held að hann myndi elda, hann myndi láta renna í pottin. Hann myndi græja allt. Það er góða punktur. Já, Siggi getur verið svona haugast upp í sofa og svona, ég var hendi í það. Það er ekkert að gerast með Sigga. Nei, og svo gerist ekkert og maður er bara í einhverjum baconbugðum og svo allt inn eftir ekki orðið lengur svangur og borða bara ekki neitt og þetta er bara svona vesen með Sigga. Ég ætla að segja Ívar Guðmunds. Ég segi Ævar Mundsson. En tökum ekkert að Sigga, ég myndi velja Sigga. Þá er það þriðja og síðasta spurningin og hún er miklu uppáldið með sérstaklega sem ég veit að annar þeirra er að hlusta. Ég ætla ekki að segja ykkur hvor. Ef þið eruð að sofa hjá öðrum hvorum, Gay for a day, Sveppi eða Pétur? Já. Sofa hjá? Já. Gay for a day, Sveppi Krull eða Peter Johansson. Er þetta í heila sólarhringa? Í heila sólarhringa? Þú sagði Gay for a day? Já, þá ertu bara að hafa mér dag, skilur. Já, er þetta kannski bara tæmilega hálftími eða eitthvað? Get ekki bara farið í Kringlun og verið að leiðast og svona, þau þurfu ekki að vera bara upp í rúmi allar sólarhringi, sko. Nei, þetta er bara kynlíf. Já, þetta er bara, já. Hvort myndu velja? Jésús Kristur, sko. Þetta eru báði fjallmyndalegi menn. Það er svona plúsar og mínusar við að báða, sko. Hvað er þetta að vinna með í plúsum og mínusum? Sett alltaf með þessar krullur, sko. Þú reyfið svolítið vel í þær, sko. Vá, þetta er bara svo mikið, sko. Þetta er bara óþægilegt maður. Ói bara Hvað er að gera? Ángríns, ég er alltaf byrjað að sjá þetta fyrir mér. Þetta að tala um að þú getur rifið í hári. Ég er að fara að hitta hann eftir. Ég var bara eftir að hugsa um krullunar og þú að rífið þess. Þetta er bara óbæðið. Ég ætla bara að kvarta eigin út á þessu. Hvað tekur þú, Steindi? Sko, ég er náttúrulega þekkjað að báða mjög vel og þeir eru vini mínir og ég held sko að þeir var báðir sko, ég held maður geti flippað sig í gegnum þetta. En svona ef ég þyrfti að velja, ekki orð frá þér,
Sko, Pétur sko, við horfum á saman af því að þeir eru svo líkir, ekki útleiðslega heldur, þeir eru bara svo líkir, þeir eru alltaf hressir og þeir eru báðir alveg ógeðslega skemmtilegur að finna núna. Eins og þeir eru ólíkir samt, sko. Eins og þeir eru ólíkir, en ég held að Pétur getur verið svona, hann getur verið svona kannski smá viðkvæmari þegar kemur að þessu. Ég held að hann getur farið einhvern veginn svona, ég myndi ekki meika það, Pétur myndi snúa svo hliðin og spyrja hvernig fannst þér þetta, var ég í lagi eða? Ég geti það ekki. Sveppi er aðeins meira rock og roll, ég held ég verð að taka Sveppa. Já, glæsilegt. Ég held að Sveppi geti bara sleppt í ham. Pétur myndi sennilega beða mig að ná eitthvað að drekka handa sér eftir þetta. Það er alveg off. Nefnir að ná í djús. Bara þú farið ekki að svara. Sigjar hér, við erum hvorki dauðir né farnir, drengirnir. Við eigum hérna 5 mínútur eftir og ég ætla að fara að kveðja núna. Þegar Egill Einarsson myndi mig á að það er einn dagskvöld eftir hérna. Þú ætlaðir að sleppa því. En svona, víst þú ætlaðir að sleppa því. Eigum að halda áfram með þá pælingu og sleppa því? Nei, við erum ekki að sleppa því. Hún er að vera 6, sko. Hún er bara vel líka að fara að keyra í gang. Helviti tæpur á tíma. Það er 4 mínútur í. Ok, ertu að fara að spila ykkur? Ertu að fara að keyra hlustendur inn í helgina? Sko, Stuðlaði er búin að vera í pásu í marga mánuði, þannig ég verð að byrja þetta hard. Ég verð að byrja þetta almennilega. Stuðlaði þessi virtaskóliður, þjóðin baði um þetta. Og þetta komið aftur í gang. Ég þarf að byrja þetta vel. Maður getur ekki neina sjansa. Ég er að fara að starta á DJ Alligator. Nei, það er sér að gera. Ekki eitthvað Blóma Whistle Baby eða eitthvað. Það sokkar mann Lollipop eða? Já, hann var líka. Þetta er blöðrulag. Balloon. Hann kallar það Balloon eða Squeeze Your Damn Balloon. Sko, og þetta er gott koncept. Þetta byrja alla sem er með blöður núna að blása hann upp í einum grænum. Kannast ekki við þegar þið svona... Ef einhver heldur á blöður akkur núna, þá vil ég ekki tala við þá manneski, aldrei eftir. Hver er heima með blöður? Hver heldur að segja alltaf blöður? Ef það er eitthvað með blöður núna, kannast ekki þá lætur hann svona... Þá heldur í endan og... Hvað er það auðvitað pirrandi lag? Nei, það er eitthvað svoleiðis. Nei, sko bara ef þið eru með blöðuru, gerðu ykkur klár í að þá getur tekið þátt í laginu, besta lag sem ég á ævinni heyrt. Það er bara þannig. Ekki skýta á græjum. Það er eitthvað koncept í læginu, þannig að þegar hann beður blöður og hljóðið, þá geta menn verið... Þetta er bara Squeeze Your Damn Balloon, bara kottur í gýrin. Ertu með Solbert kláran? Já, ég er klár. Gerðu þig kláran. Are you ready? Is everybody on the floor? Are you ready, Iceland? We put some energy. Are you ready, Iceland? It is time. 1 year ago, he was not a DJ. Today he is the most respected DJ of all time. Are you guys ready for Stuðlagið? Þá er komið að þessu og ég byrst afsökunar á þessum lið. Þetta er vist DJ Alligator. 3 trailer í dag. Og lagið heitir Balloon. Veistu það, ég er ekki að grínast þér. Ég er stressar í þetta play. Hallar aftur að fá þér að cold refreshing beverage. Ég er ekki að fara að halla mér aftur, en ég ætla að íta á play fyrir þið. Stuðlagið hér, DJ Alligator, Balloon. Damn it, gun. If you got him, let it out. Það hleypa loftin út af blöður. Þetta er ógíslegt. Þetta er versta Fólk getur tekið þátt í laginu. Við veitum hvað hann er að reyna að gera. Hann er að reyna að búa til eitthvað koncept í laginu. Þetta er verra en D-Devil, Stairway to Hell. Hann er til dæmis að gera eins og menn hafa verið að búa til dansa, eins og Gangnam Style, hafa dansum átt að catch on. Þetta er ekki. En Másar, er í lagi fyrir setna versið núna að þið kannski setið sokk upp í ykkur og leiðið að læna njóta sig. Þessi gaur er að biðja fólk að redda sér blöðru sem er mjög erfitt að gera. Blasta þessu núna. Og gera þetta. Er þetta upp á partuðið? Blasta þessu. Finnst þetta best? Þú erum að dansa þetta í hliðina á mig. Egið þeirra dansa. Egið þeirra dimmast í ágríns. Veikur, herru, þetta var Stuðlagið, DJ Alligator, Balloon, byrst afsökunar á þessu. Þetta er bara hræðilegt. Er ekki einhver ástæði fyrir því að þetta fór í pása á sínum tíma? Lagið fekk 3 sekundur í friði á þess að við eitthvað gjammandi yfir það. Það er ástæði fyrir því. Þetta er versta Stuðlagið ever. Ég var komin í gýr fyrir helgina. Ég er að detta úr gýr. Þetta kerði mig alveg niður. Heyrur þetta? Líflingur Horfbjörn, en það er komið á lokum klukkan og rúmlega 6. Búin að vera duglegir drengin, það er að yfirvinna í dag. Já, nákvæmlega. Við verðum mættir hér aftur á föstudaginn eftir viku. Minna á Ísland gott talent á sunnudaginn sem byrja 10 mínútur yfir 7. Endilega að tekja því og já, ég vil bara þakka kærlega fyrir hlustun í dag. Góða helgi, kæru hlustendur. Takk fyrir okkur. Fermingargjöfin í ár er PlayStation 4, iPad Air 2,
Epli, Laugavegi 182 og Smáralind. Skál fyrir þér. Viking léttur. Lokal. Salat hefur aldrei verið svona gott. Opið öll kvöld til klukkan 9. Lokal Borgatúni, Lokal Smáralind. 20% afsláttur af Promix overblandaranum í mars. Líkam á lífstíl, Sporthúsinu Kópavogi, líkamálífstíl.is. Nammi grísum og súkkulaðifíklum ráðlagt að halda sig innandyra. Nissa, háskaegg. Beinu útsendingarnar halda áfram og spennan magnast. Þjóðin velur hvaða atriði komast áfram í símakosningunni. Hver hlýtur 10 milljóna króna verðlaunin? Ísland Got Talent, sunnudag klukkan 19:10. Stöð 2, margfalt skemmtilegur. Ísland Got Talent í samstarfi við Íslandsbanka, Appelsín og Síman. Spriklandi ferskur fiskur í hádeginu. Nauthóll.is. 2 harðir og 1 mjúkur. Þið eru medium rare í boði hamborgarafabrikunar. FM Topp tónlist.